gaman að fá þig heimsóknar. Já, þakka þér. Þú ert fyrsti stjórnmálamaðurinn sem ég fæ hérna í þennan þátt síðan ég fekk Katrínu alveg í blábyrjun. Og ég svona tekið eftir að svona takmarka hvað fólk svona að mér skulum segja það að mikið framboð á skoðunum stjórnmálamanna. En ástæðan fyrir að ég fæði þig er að ég sé svona ákveðið ef ég nota ensku orðið consistency. Þú hefur í dálítið langan tíma verið einn örfáum stjórnmálamönnum á Íslandi sem aftur og aftur þorir að stíga inn í eitthvað það sem þú veist kannski fyrirfram að það verið róinsælt. Er þetta eitthvað svona hlutverk sem að þú fóst í fyrir tilviljun eða er þetta eitthvað svona prinsip hjá þér? Já, ég myndi segja kannski upp að við hafa þetta verið ákveðin tilviljun. Sko, ég nú aðeins byrjaður á þessu áður ég byrja í pólitík. Og ég hef þetta bara talið stundum sko það nauðsynlegt að koma fram svolítið á svona að ská við aðra. Ekki sem stundum finnst manni auðvitað bara umræðan vera svolítið á villigötum og eins og við þekkjum kannski báðir þá er svona tilhengjinn það sé alltaf bara ein skoðun leifileg. Og þá getur það bara þróast þannig að annað kemst ekki að og það er ekki til góðs. Og þannig hættu kannski þróast í það að vera tiljun í byrjun, ég verið að vera bara einhver svona þrákeln í mér að koma með þetta bara aftur og aftur. En ég væri nú ekki aðeins og ég vissi ekki fyrirfram að það væri talsverður stuðningur við þessar skoðanir. Sem menn bara þor ekki að hafa uppi. Þú ætti þó væntanlega að vita það manna best, því þú hefur stundum verið að stíga inn í svona mál þar sem ef maður myndi bara lesa viðbrögðin sem koma fram opinberlega og kommentakerfin, þú ert væntanlega að ég gef mér það að fá engar skilaboð frá ansi mörgum sem eru sammálaðir en þora kannski ekki að segja það upphátt. Já, alveg ótrúlega, þú getur eiginlega ekki trúaði hvað það er mikið. Ég eiginlega trúði. Æ, ok. En það er ótrúlega mikið en menn veigra sér samt einhvern veginn. Við það að hafa þetta uppi vegna þess að þið vita hvernig viðbrögðin verða. Ég hef staðið með því sjálfur stundum að í gegnum tíðina þá hef ég sent engar skilaboð á einhvern sem sagði eitthvað mjög óvinsælt af því að ég lagði ekki að vera opinberlega með sömu skoðun þannig að Það er bara svolítið mannlegt eðli sko. En hvernig er það að því síðan er annað sem er inn í því sem er kannski að Ísland er lítið samfélag. Og er það ekki kannski er ekki hætta að verði extra slæmt í landi þar sem að þú veist að þetta geti haft áhrif á atvinnu tækifæri þín. Og það er ekkert, þú getur ekki farið frá New York til Kaliforníu eða þú ert bara á Íslandi, sko. Jó, alveg örugglega. Það hefur örugglega áhrif hvað er lítið land og allir þekki alla. Þannig að þegar menn óttast auðvitað að tjá sig vegna þess að þeir óttast útskúfununa með einhverjum hætti, það sé reynt að hindra þig og það er auðvitað gert og menn finna það alveg. Og menn meina sem verið vikið úr starfi vegna þess að mönn fyrst eitthvað ekki skoðun eitthvað neður verið viðrandi í svona nútíma samfélag eitthvað neður svona að einn svona sjóna með uppi. Og þá vegra menn sér við þetta en eru kannski finna samt ákveðin þægindi því ef einhver sjóttmála maður vill þó segja þetta. Og ég finn alveg ótrúlega mikinn stuðning sko við allt bulli sem ég læt út um mig sko. Allt bulli, þú sagðir þegar ég var að hérna spurði þig hvort þú vildir koma í þáttinn og sagðir heldur að fólki sé ekki þjóðin sé ekki búin að fá nóg á ruglinni mér. Já, það ég stundum auðvitað sko ef þú ögrar og mörgum og mikið þá geta menn orðið mjög þreyttir á þér og hérna en ég auðvitað sumt að þessu kannski hugsaði ekkert sem einhver ögrun eða neitt, heldur bara eðlilegt að kjósendur vissu um stjórnmálamannin, hvað skoðanir hefðu einhver svona þjóðhrifa málum og einhverjum mikið mann málum í samfélaginu. Og það getur samt að stundum kallað alveg ótrúlega viðbrögð sem ég fyrst samt að þið sára saklaust, sko. Það er nefnilega mín skoðun, að ég hef kannski breyst í gegnum tíðina. Þegar ég var yngri þá hrökk ég rosalega mikið kút við stjórnmálamenn sem voru með mjög mikið aðra skoðun en ég, en núna er ég eiginlega farin að gera þá einu kröfu til stjórnmálamanna, ég viti hvar ég hafi þá. Og ef ég er mjög ósammála þeim, þá finnst mér það frábært, af því þá hef ég alveg mjög skýran valkostum að kjósa það ekki. Þetta er bara merkið þess að þú þroskast. Er það ekki? Jú. Einhver getur sagt tími til komin. Ættum við ekki grunninn að segja að þetta væri það mikilvægast í fari stjórnmálamanna, að ég viti ef ég er mjög ósammála þeim, þá er mjög gott að vita það. Það er að segja ekki þannig að ég
eins og kannski bara segja bara til dæmis flokkurinn sem fór í ríkisstjórn með þínum flokki fyrir síðustu kosningar. Það voru rosalega margir sem kusu Vinstri græna á þeim forsendum að þeim myndu aldrei fara í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokknum. Og það er svona ákveðin hátt þá vita kjósendur ekki alveg hvað þeir eru að kjósa. Nei, það er auðvitað ákveðið vesen en sko í stjórnmálum í Íslandi auðvitað snýst það að flokkarnir sem fara í ríkisstjórn ná einhverju fram að sínum málum. Og mér finnst mjög skrítið eða einhver kjósendur einhver flokks sko hafið einhver fyrirfram skoðun á því að þú getur ekki verið með einhverjum ákveðnum flokki í stjórn. Það snýst bara hvað kemur þú miklu fram. Og ég held að VG hafi metið að þannig auðvitað að eins og staða var í stjórnmálunum þá og fyrsta lagi var þetta kannski eina stjórnin sem gæti eitthvað haldið og var einhver smá stöðuleiki í og auk þess að ná heilmikla sínum málum í gegn. Myndir þú segja þá að það væri, finnst þér það rangt að segja fyrir kosningar, heyrðu, við ætlum ekki ríkisstjórn með þessum flokki? Já, ég held að það sé aldrei sniðugt að þú ætlar að hafa áhrif í pólitíka mála út í hot, sko. En ef að flokkurinn er bara það hugmyndafræðilega ólíkur er að kjósendurnir vilja gera þá kröfu að þú getur ekki eftir að fara í samstarf með einhverjum flokki. Nei, þá er að menn bara mynda sérstu kosningabandalög, sko. Og segja bara, þetta er þá valkosturinn, okay. Sko. En ekki, sko, einhver einn flokkur af fimm vinstriflokkur fara að segja, já, ég fer ekki með, sko. Já. Það held ég sé ekki sniðugt, já. En stóra máli núna, sem að þú ert svolítið búin að tala er COVID. Og ég held að það sé einmitt mjög gott dæmi mál þar sem að það er búið að vera mun meira undirliggjandi af fólki sem er ekki alveg sammála aðgerðunum en þó eru lítið að tjá sig. Já. Upplifir þú það þannig líka? Já, ég er búin að upplifa það lengi. Ég held að það hafi verið talsverð mikið samstaða í vor, í mars-apríl, þar sem menn vissu lítið og hérna höfðu lítinn tíma til að undirbúa sig, að þá hafði verið mikið samstæða með öllum sem aðgerð og líka hjá mér. Síðan vitum við meira, við vitum að hann fer svona niður yfir sumarið, að veiran fer mikið yfir sumarið og eins og var sagt að það kemur auðvitað bylgja aftur sko, meðan það er ekki komið bólefni. Og þá fór ég að hugsa að byrja allir að þá bara gera það sama aftur í haust, sko, eins og við gerðum í vor. Er ekki þá bara sniður að undirbúa það, að það, við vitum það að þetta er mjög afmarkaður hópur sem þetta hefur áhrif á. Eigum við ekki að einblýna á að venda þann hóp og finna úrræði þess, eins og aukna sóttvarnir á spítalanum, á öldrundeldur spítalana, á hjúkurnaheimilunum, einstaklingsbundið einhverja varnir fyrir þá sem eru heima eru veiki fyrir í staðan fyrir bara að loka landinu nánast. Hvað myndi, ef við myndi spyrja, hvað er það í þessum aðgerðum sem að þér hefur fundist það sem þú segir nú vera ganga langt? Já, ég meina þú við sviftum að þetta þúsundir manna atvinni, sko, lífsviðaverinu. Þú sér það að þú lokar skólum að hluta, þú lokar hérna íþróttastarfi barna og úlinga og raumrallu íþróttastarfi svo þetta er svolítið ómarkvist, þú áttar ekki alltaf á hvað að vera að fara svo, neða, þú mátt fara til sko hnykkjara og sjúkraþjálfara sko en þú mátt ekki fara að hárgreiðslustofuna rakarinn er þó fyrir aftan því sko og allir með grímu en hérna hnykkjarinn og sjúkraþjálfun alveg von í þeir sko hvernig sem þú snýr, sko. Og maður svona, maður upplifir það er einhver bara sjónarmið, þetta virkar eins og séu bara einhver sjónarmið þeirra sem ráða hvað þeim finnst skipta meiri máli. Og ég hugsa þetta með mér, veist, þetta getur auðvitað ekki gengið til lengdar. Og við vitum það öll. Eða var ekki bóluefni hérna að koma á, sem við vitum ekki sem hvernig mun ganga, gott og vel, gungu út og það gangi bara vel. Að það mun ekki ganga lengur að bara loka eins og við höfum gert. Af hverju ekki? Já, við ráðum bara ekki við það. Hvorki fjárhagslega bara upp á líf og heilsu öðru leiti fyrir fólki í landinu. Og hérna, þannig að við erum einhverju tíðanbúin að segja, heyrðu, veiran er bara viðurkennað eins og menn sögðu upp að veiran er komin til að vera, hún er ekkert að fara. Nei. Við getum haldið henni niður í alls konar lokunum. Ég hef getað sagt við
menn í sumar hefur lokað bara öllu landinu. Bara algjörlega, setur bara alla í gæsluvarhaldi eða í stofangelsi. Þá bara er engin meira, sko. Mm-hmm. En það snýst meira heldur sóttvarnir bara. Það snýst heilt samfélag. Mm-hmm. Það snýst líf og heilsu fólks og öðru leiti. Hvað, það einmitt, af því ég velti fyrir mér á tímabili en svo ákvað ég með hérna nokkur stórt plattform hér. Ég var að hugsa að mæta blaðamannafundina og þá var svona fyrsta stóra spurningin sem mér langaði að spurja sem mér finnst kannski ekki alveg hafa verið spurt. Það er þó til Ölmu, af því hún er landlæknir. Mm. Getur þú verið alveg viss að aðgerðirnar sé að bjarga fleiri mannslífum og bjarga meiri heilsu heldur en það er að kosta? Það er að segja að ég held að séu flest allir orðnir sammálum að geðsjúkdómar eru á leiðinu, sjálfsvígar á leiðinu, fíknisjúkdómar eru á leiðinu, fátækt og allt sem henni fylgir á leiðinu, heimilisofbeldi á leiðinu. Höfum við ekki tekið of litla umræðu þetta? Já, þetta var nú kannski ástæða fyrir að ég byrjaði út að impra á þessum hætti sem ég gerði. Mm-hmm. Vegna þess að ég er að segja að þetta er miklu stærri mynd heldur en bara einhverja sóttvarnir. En auðvitað er sóttvarnateymið auðvitað bara að hugsa það. Mm-hmm. Eðlilega, bara þeirra hlutverk. Mm-hmm. Hvernig get ég haldið skefjum á veirunni? Já, en ég myndi þó kannski ekki það að ég þekki hana og kann mjög vel við hana. Alma er samt landlæknir. Hún er ekki sóttvarnalæknir. Þannig að hún ætti kannski, og það sem ég skrýti við aðgerðirnar í heild, er að það er alltaf bara sóttvarnalæknir sem kemur minnisblað og heilbrigðisráðherra stimpla minnisblaðið. Er þetta ekki eitthvað skrýtið? Það er að segja... Já, skrýtið ekki skrýtið. Jó, já, sko... Það er að segja, ég skil Þórólf, hann er með sóttvarnar tillögurnar, en ætti ekki landlæknir síðan að koma með heildar heilsu tillögur á móti og síðan eftir stjórnmálamennir sem er að stýra landin að segja, heyrðu, við þurfum að færa yfir út og við munum ekki samþykkja allt. Jó, jó, við getum alveg sagt það að landlæknir sé bara þegar að hugsa heilsuna í víðari samhengi. Mm-hmm. En ég sé alltaf sko stjórnmálamennir bera bara þetta ábyrgð á þess og einhver ráðherri er yfir landlækni sko. Mm-hmm. Og við eigum að móta stefnuna og við eigum þá að ræða við landlækni byrju, hvað áhrif þetta á heilsufar á öðru leiti. Ég meina við þurfum að taka þessu umræðu, menn eru bara hvernig svo fastir í því að byrju, þetta er bara einhver veira, við erum bara að stoppa hana, sama hvað það kostar sko. Mm-hmm. Ok, ég meina það er það bara ákveði sjónarmið. Ég er bara að reyna að víkka þessu umræðuna mm-hmm. og segja hérna ok, byrju, þetta er nú kannski ekki alveg svona einfalt. Hefði kannski verið hægt og verið skynsalegra og jafnilega ekkert auki dauðsföllin í innlagnir hefðu við bara einbeitt okkur vörnum með öðrum hætti. Mm-hmm. En hvað þá sem að væri kannski eðlileg spurning á móti gagnvart þeim sem er að koma með þín sjónarmið, hvað eigum að gera til að verja, að því mér finnst enginn hafa bent nákvæmlega hvað við eigum að gera til að verja þess að við komumst að hópa? Ég, það hafði nú margir sérfræðingar erlendis bent á það hvað væri hægt að gera. Það er auðvitað þú myndir þá einblýna sóttvartandar á þessi öldrunaldi sjúkraspítalina og hjúkrunaheimilina. Mm-hmm. Það þýtti það auðvitað að það yrði meira smit hjá mér og þér og hinum hérna úti mm-hmm. og börnunum sem mm-hmm. finna vísu engin einkenni sko. Mm-hmm. Það myndi auðvitað auka sko. En hvað með þó sem... En það er allt í lagi í mínum huga þá það aukist. Bara það að menn veikist ekki alvarlega og degi. Og þá spurningin, hverjir eru að veikist alvarlega og hverjir degja? Mm-hmm. Getum við einblínt á varnir eða sóttvartina hvað þannan afmarkaða hóp varðar? Mm-hmm. En þá kemur þessi spurning, hvað með þó sem vinnaðar og þá sem heimsækja að því þeir geta þó borið smitin inn? Jú, það er til að þetta varnir í því og mm-hmm. þetta er búningar í því og hólf og kannski lengri vaktir og færri starfsmenn á þessu sem sinna þessu og svo framvegis. Ég meina ég hef auðvitað ekki hugsa það í þaula en mm-hmm. það eru tillögur um þetta hjá sérfræðingum út í heimi sko. Mm-hmm. Sér það er bent bara á þessi atrið. En hérna það voru auðvitað að afgreiða gagnrýni með sig að byrja, þú komst ekki meina alveg svona konkrétt tillögur á móti, sko, hvað vilt mm-hmm. þú nákvæmlega gera? Og þá erum vel að reyna að enda umræðuna, enda gagnrýnina. Mér finnst eitt af því sem hefur kannski ekki verið sett, sem væri þá kannski eðlilegt, væri að þeir sem væri að vinna á þessum stofnunum, það eru þá gerð þjóðarsáttum að launin þeir eru hækku verulega því mannréttindi þeir eru skert í ákveðin tíma, sko. Til dæmis. Hugsanlega og þeir þurftu að fara í skimun alveg bara hvers skýrstu færu inn mm-hmm. áður en færu í vinnuna og, mm-hmm. og eftir að koma vinnuna og svo frammi. Það eru þetta hægt að gera ýmislegt. En erum við ekki að ruggla dóldið mitt í þessari umræða því til dæmis eins og núna að þá hafa orðið sko 14 eða eftir að við erum að tala saman 15 döðsföll í viðbót núna í þessari bylgju eða hvað mm-hmm. þau eru 15-16 mm-hmm.
meðalaldurinn 87,8 ár og mjög stór hluta þeim sem dóu út af klúðri á landakoti. Þar að segja, það hafði ekkert með það að gera fólk væri að smitast í Bónus eða líkamsrækt. Nei, nei. Ég, það og samt finnst mann eins og þessu hafði ekki verið haldið nógu mikill að haga í umræðinni að þessi mistök hefði verið hægt að koma í veg fyrir, sko. Já, ég að tala það. Við þáumst að einblýna þessa deildir. Mm-hmm. Ekki á því, sko, hérna, hvort einhver budget í íþróttastarfi eða hvort einhver hálfgreiðslustofa geti áfram sko unnið eða snýrtistofa. Mm-hmm. Sko ég hef þetta bara ég bara benda á þetta. Ég ekki að halda þið fram. Ég sé bara hérna einhver miklu gáfaðri maður og klárar heldur Þórólfur og kó. Ég bara segi hérna, eru endilega viss um þetta sé rétt? Mm-hmm. Og ekki rétt að taka þessu umræðu? Mm-hmm. Nei, þá vilja menn helst taka hana niður. Með því að segja bara berjaði í hausinn með einhverju tölfræði eða þessu röku sem þú hefur verið að taka fram. Þú kemur ekki með nákvæma tillögu hvað áttu að gera þá annað og öðruvísi. Og þannig vilja menn bara enda slíka gagnrýn og enda slíka umræðu. En það er auðvitað ástæðan fyrir að ég að þessu stauti og ég ekki einn, sko, og ég ekki svo fyrsti og... Nei, menna, ég er búin að tala við, ég er búin að tala við fleiri en einn og fleiri en tvo og fleiri en þrjá lækna sem eru sammála öllu því sem þú ert að segja, það þú eru engin þeir að koma fram mótum Ég veit það, ég veit það. Auðvitað er að þannig, vegna þess að þá ertu að fara móti einhverjum straumi. Mm-hmm. Það er alltaf erfitt að fara móti straumi og ég hef sagt það bara í pólitíkinni að því að spyrja dagann. Frá því ég byrjaði. Ég vil bara frekar að fólk viti hvað ég að hugsa, hvað mínu skoðanir eru, hvernig þær eru, í hvað átt þær eru að fara og svo framvegis. Þess að þá hefur auðvitað eitthvað dval. Mm-hmm. Og það tel ég bara mjög mikilvægt fyrir að alla sem hafa atkvæðisrétt að þeir viti eitthvað hvað þessi stjórnmálamenn eru að hugsa og hvaða skoðanir hafa á einstökum málum. Mm-hmm. Ég veit auðvitað að menn hræðast þetta og það er kannski langa auðveldast að vera stjórnmálamaður og tala bara alltaf upp í stóra hópinn. Þá færðu auðvitað ekki gagnrýni, þá verða menn ekki andstæðingarnir, verða ekki á móti þér, lága einfaldast. En sum eru bara ekki þannig skapi farnir. En á endanum, og Róbert Marshall var nú hérna hjá mér og hann var á sínum tíma í samfylkingunni og hann var sammála mér. Þessi, ég vil meina sko, ástæðan fyrir að samfylkingin fór úr því að vera, ég veit ekki, nærið 30% af flokku niður í bara undir 10%, var einmitt að þeir voru að reyna að vera vinir allra. Já, já. Ég er alltaf að segja með þetta. Þannig að þú segir á endanum, þú segir það er náttúrulega þægilegast að segja aldrei neitt óþægilegt, en á endanum tapar á því. Já, á endanum fær fólk grönni sem menn segja útlensku. Já, á endanum fær fólk núa, sko. Já, já, og ég hef svolítið að vera gagnrýna þessa flokk og stundum að skrifa bara svo stríðaði með þess. Það er, menn eru einhvern veginn bara að reyna að hoppa sem hæst á vinsaldavagnin hverju sinni. Mm-hmm. Og þeir eru svona keppni sín á milli hver hoppar hærra. Og ég hérna og okay, ég hef gaman að þessu bara, mér gaman að þessu og svo stríði ég þeim og þá verði það mókaður og allt er læmið það. En ég, sko, til að fá eitthvað trúverðuleika, þá verður auðvitað að hafa eitthvað stefni. Ég hef skammað líka minn eiginflokk, sko, eiginflokksmenn og borgaði lasin nöfn og kallaði við, og sagt að við verum að hætti þessu pólitíska orlofi og tala fyrir einhverju stefnu og einhverju skýri stefnu. Við vitum auðvitað að það er ekki allir sammála okkur. Mm-hmm. Og ég hef heldur ekki gaman að því allir sammála mér. Mm-hmm. En við þurfum að fá eitthvað trúverðuleika. Mm-hmm. Að við, sko, að fólk treysti því að við getum þetta og við séum sannfæra þetta og við eigum stjórnmálamenn eiga að sannfæra fólki í landinu að þín skoðun og sé góð rök fyrir henni, hún sé sannfærandi og hún sé til gags. Mm-hmm. Til þess eru stjórnmálamenn, sko. Mm-hmm. Og tekst þetta misjaflega vel auðvitað. En talandi þinn eigin flokk, af því að nú við fylgst dóltið, já, bara mjög vel með stjórnmálum í Bandaríkjanum á undanförnum árum. Mm. Þau hafa náttúrulega einhvern veginn hverfst bara meitt mann. Já. En við tökum hann aðeins úr jöfnunni, þá sér maður í COVID er mjög mikil skipting á milli republikan og demokrata. Ég republikanandi vilja opna í grunninn, þá er ég að tala bæði sko fylkistjóra og bara almenna stjórnmálamenn. Þeir eru svolítið á þessari skoðun að þeir eru að taka frelsið svona fram við margt annað. Við höfum ekki alveg þessi pólitísku skil á Íslandi. Nei, það er að segja, maður hefði hugsað ef það er einhver flokkur sem ætti núna að vera, herðu, það er að stráfællast hérna litlu fyrirtækin og einkageirinn, sjálfstæðarflokkurinn ætti svolítið að vera svo sem ætti að tala fyrir þessu hópa, sko. Já, eins og ég hef alltaf sagt við okkar fólk, sko, við höfum að tala fyrir atvinnulífinu. Það er þetta mesta velferðarmáli af öllum málum. Einmitt. Menn var eitthvað neginn, kom alltaf hika á menn því að það er skvett á að þú setjir sérhagsmunum, þú tala fyrir atvinnulífinu. Mm-hmm. En ég held að sko republikanar í Bandaríkjunum eru sko
ekki bara að hugsa frelsi, heldur held ég séu líka að hugsa það að það eru líka aðrir hagspyrir, sko heilsvæðslegir hagspyrir mm-hmm. fólstir í þessu ekki bara frelsi, þetta síst ekki bara frelsi heldur líka líf og heilsu mm-hmm. því ef þú lokar öllu þá munum við kannski geta minna sett pening í heilbrigðiskerfi sem mun svo því að það Ennett. Og svo framvegis þetta mars að líta í þessum málum þannig að í mínu huga snýst ekki bara frelsi ég get alveg verið án frelsis í einhverja mánuði sko. Ekkert vandamál minni hálfu ég miklu frekar að hugsa tengslið með efnaðarslega hamfara mm-hmm. og heilsu, líf og heilsufólks Þannig að við þurfum að skoða það líka. Mm-hmm. Og það kannski eins og mér fannst það í umræðunum ferðamannaðina í sumar. Mér fannst hún tekin á allt og mikilli létt og þar að segja þetta 7% af þessu og þetta svona en hvað með allt afleita, hvað með alla veitingastæðina, hvað með allt og það einhvern veginn eins og við það stundum eins og við gerum okkur ekki alveg grein fyrir því. Ef við slökkum á ferðamannaðina þannig þurfum að slökkva rosalega mörgu öðru með og samhliða sko. Ég þetta 300 milljarða tap fyrir ríkissjóð sko. Mm-hmm. Þú þolir það ekki ári fyrir ár sko. Nei, akkurat. En er verið að taka því það kannski það sem að, mér finnst við ekki alveg fá að vita. Er verið að taka þessa umræðu hjá ykkur í stjórnmálum? Af því mann finnst umræðan ennþá vera gífurlega einslit sko. Já, jú, þetta þetta tekið í þingflokknum og hérna og þetta tekið í ríkisstjórn og menn hafa áhyggjur og menn takast á örugglega einhverri leiti. En það auðvitað þú vilt ekki vera stjórnmálamaðurinn sko sem er sagt við að það dói fleiri á Íslandi heldur en í Danmörku eða Öðrulöndum. Nei. Og það snýst holdið það. Jú. En það enginn að tala það þannig að stjórnmála eftir 4-5 ár þegar við sjáum það að allar þessar aðgerðir hafa kannski verið meira ógags en gags. Mm-hmm. En þá hann kannski bara farinn á braut sko eða farinn í eitthvað annað eða erfitt að benda á hann sko. Einmitt. En þannig að þetta er ekki alveg einfalt og þannig að það er ég er alveg viss það ef ég væri heilbrigðisráðherra þá myndi ég ekkert fara þora endilega að fara mikið í gegn og sitja með skömmina sko. Það var einmitt það sem ég ætlaði að spyrja það því þú sagðir áðan ég er ekki að halda þér fram að ég veit þetta betur en þríeykið. En samt er það stundur svolítið túlka þannig að ef maður gagnrýnir eitthvað þá þýða að því að ég maður segir alltaf ég myndi ekki vilja vera í þeirra sporum. Og við sko sporum heilbrigðisráðherra þetta ekki auðveld spor að vera í nei nálega hræðileg spor meina ég sjálfur tel ég sko Þór er alveg stórkostlega mann og mjög örugglega mjög fær í sóttvörnum sko. En ég bara reyna að segja þetta mál snýst meira en sóttvarnir og þar erum við ekkert á sviði Þórólfs endilega sko einmitt og er ekki líka ég maður að hugsa er svolta ömulegt fyrir hann þegar hann er sem sóttvarnalæknir að skila sínum tillögum að þá þurfa hann að hugsa já ég ber ábyrgð á því að börn er að detta úr íþróttum út af því að veit þetta verður allt stimplað og sagt já við þessu öllu sko hann á ekki að þurfa að hugsa þetta þar eru stjórnmálamennir sem eiga að hugsa þetta já við berum ábyrgðina en við eigum að nota þekkingu og upplýsingar frá öðrum eins og gerum alltaf og erum alltaf að gera á hverjum minnsta degi mm-hmm. þegar við stöndum frammi fyrir erfiðum ákvörðum í stjórnmálum það er margt búið að fara yfir málin og það er hlustað á aðra og heyrt hvað sérfræðingar segja farið yfir reynsluna annars staðar og svo framvegis þetta er ekki bara einhvern veginn sem dettur úr kollur með einstökum stjórnmálum, hann er svo bara framkvæmt þannig það er mjög mikið vinna kringum þetta en verklagið í kringum allt þetta við höldum áfram að tala þessum þetta mál og margir síðan og konum við nóði að hérna í byrjun held ég að hafa allir verið svolítið ánægði með að við tókum þetta þannig að við settum þau bara í forgang hlustum á færasta fólkið að þínu mati, hvena kom punkturinn þar sem að stjórnmálamennir eru farnir að vera of ósýnilegir? Já, ég veit kannski ekki nákvæmlega hvaða tíðanpunktur það er en hérna Ég svo sagði bara með 300 milljarða náðan. Á einhverjum tímapunkti er það stjórnmálamennir sem ber ábyrgð á efnahagslífinu í landinu. Já, en stjórnmálamenn sko fylltust bjarsýni í sumar þegar fór aðeins svona að koma upp. Þó að það væri búið að segja, menna, það kemur auðvitað önnur bylgja sko. Hvernig ætla menn að bregðast við því sko? Ætla menn bara að fara í sömu lokanirnar? Sama tjóni verður áfram og verður það kannski allan vetur, þannig að vetur sem er að byrja. Og hvað þýðir það? Ég er ekki þess að menna að vera að hugsa það mikið. Mm-hmm. Og ég hefði kannski vilja sjá, heyrðu, það er kannski kemur annu bylgja öllu líkindum. Jafnir lengri. Mm-hmm. Getum við bara farið aftur sem aðgjöndum við erum í vor? Mm-hmm. Getum við, er einhver önnur leið? Af því nú vitum við að þetta er auðvitað bara svolítið afmarkað. Þetta hefur eiginlega engin áhrif á
hérna engin áhrif á börn. Engin teljandi áhrif á fríst fólk eða og gætu við farið bara á einhvern veginn og búið til einhvern flott kerfi kringum þessu öldrundeldir og þessu hjúkrundeldir og leiftu þessu svo öðru leitt að fara bara aðeins og þjófélagi sko ég held að menna ekkert verið í því en hvað veldur því að við erum ekki hæfarinn þetta í að taka umræði þar að segja að því ég segi eins og þú maður myndi aldrei einhvern veginn vera það að maður leifi sér að spurja einhverja spurninga þýðir ekki að maður sé að segja að maður vita allt best en af hverju finnst man eins og við sem samfélag og kannski er þetta svona í öðrum löndum líka séum ekki góð í að taka umræða því hún stoppar bara rosalega fljótt í að fólk er bara búið að fara á sig eitthvað tólin og það er bara allir eru hálfvitar Já, ég sagði einhvern tíma ég verð spurður að svo áður, ég sagði einhvern tíma einhverju vitali að mannskepna var í eðlýsins svo mikil fasisti hún bara þolir ekki neitt sem er andstætt sko mér finnst þetta og þá bara verður að vera þannig. Það er ekki, engin þolinmæði gagnvart einhver öðru. Það er engin þolinmæði gagnvart öðrum sjónarmiðum eða mjög takmörkuð og þetta er svona eitthvað innbyggt í okkur. Við höfum ekki náða að þróa svona lýðræðislega umræðu umburðalindi gagnvart skoðunum annara og öðruvísi fólki. Það verður alltaf sko bara verða það svona eins og við viljum hafa það. Annars líður okkur bara illa. En hvað myndir þú að segja þig ef ég myndi snúa því við? Ert þú með sama umburðalindi gagnvart skoðunum annarra eins og þú myndir vilja að fólk væri með gagnvart skoðunum þínum? Já, ég er tiltölulega umburðalindi það. Sko, ég myndi aldrei til þess krefjast þess að einhverju aðgerða gagnvart fólki. Veist, vestafalli gerir bara grína skoðunum þeirra eða eitthvað, veist. Nei. En ég rökraði bara við Nonna og Gunnu á mín megin vegg bara pólitík sko, ég bara rökraði. Ég fer ekkit að hérna djöflast í þeim og bara segja bara þú sért fíbl og astni og það bara einhvern veginn að loka þið inni sko. Það er, en þarna fyrst mér við komin í ákveðna kjarna umræði sem er að því stundum þegar að fólk er að halda þessu fram að það sé orðið svona ómikil einskoðun og ekki leift, þá er oft sagt á móti, jú, það er allar skoðanir leiðan þeir verður bara þola gagnrýni, en eins og þú ert að benda á stundum er á Íslandi, höfum við mörg fordæmi fyrir því á síðustu árum að skoðun einhver sem hefur valdið því að viðkomandi missi vinnuna eða viðkomandi hefur fær bara rosalega harkalegar afleiðingar það er kannski það sem munurinn liggur þá er ekki lengur eins og núna í COVID læknar eru smeykir að tjá sig vegna þess að þeir hugsa bara hvað verður vinnuna mína ef ég tjá mig sko Já, þá er ekki lengur skoðanafrelsi. Það er í hvernig samfélagstu komið þá. Já, það er bara samfélag sem að mér allavega hugnast ekki. Nei, það er ekki samfélag umburðarlyndis og manngæsku, sko. Mm-hmm. Og að því við erum oft að tala manngæsku. Nei, ég meina, ef okkur finnst einhver skoður röng og skaðleg, tökum þá bara rökræðan hana. Mm-hmm. Ekki bregðast við eins og þekktir löndgerðu hér árum áður, sko. Einhvern veginn bara losa sér við hann menn voru sett á geðvegra hæli gömlu sovjetríkjum eða í gúlagið eða og sem bara ein byltingamynd að þessu við auðvitað notum ekki svona harkalega aðgerð í dag nei, sem betur fer. En það getur verið ofsalega sárt þú ert einhvern veginn útilokaður útilokaður vegna skoðana þinna nei, ég treysti mig ekki að hafa því vinnu vegna þú ert með svona sérstaka skoðanir öll þessi þróun að því við erum svona búin að vera basla við að koma svona einhverju líðræði og frelsi og tjáningafrelsi og öllu þessu sko svo er það auðvitað einskis virði tjáningafrelsi ef það hefur eitthvað svona afleiðingar eða mjög lítið svirði algjörlega mér sé að þú færð alveg að tjá þig já ég fæ það mér er ekki bannað það og ég lendi ekki fangelsi Nei. En þú lendir í annars konar gíslingu og hérna það er auðvitað bara þróun sko þetta gerist náttúrulega ekki yfir nótt Nei. Þetta er svona þróun. Já, þetta gerist hægt. Og þú sér þetta svolítið í háskólanum, þetta er svona þróun, sko, nú er nemendur bara með alls konar, sko, kröfum að kennar að vera alltaf víkja því að hann sagði eitthvað, einhverja skoðun og... Já, það er eitthvað sem mér finnst bara uggvænileg þróun, sko. Já, þetta er uggvænileg þróun og þetta er svona... þetta er ekki óþekkt og þegar þetta er komið í þennan farveg sko, þá erum við þetta mjög hættulegri braut
en svo þegar þú svona skoða samfélagsmiðla, þá virðist vera mjög ekki sátt þetta bara, sko. Já, en ég, það er aftur samt, skoða samfélagsmiðlana, hvaða samfélagsmiðla, sko. Já. Og að því ég er í kringum mig að það er ekki, og það er þessi sem held ég hendi okkur öll, það hendur okkur öll að við umgangust fólk sem við mér svipaða skoðanur og maður sjálfur. Mm. Þannig að það er ekki víst að þríeykið til dæmis fái beint í æð skoðanir fólksins sem er í kringum mig til dæmis. Sem eru bara mjög mikið af fólki kringum mig, margir að þeim eru alveg sammála en margir eru bara alveg ósammála sko. Já, en mér veist lítið með þríeykið og þeir sem að staði framlínu þarna alveg tekið þess að gagnrýni þokkalega sko. Mjög vel. Já, og hérna, ekkit að því, ekkit við þeim að kvarta, þau auðvitað gerir alveg grein fyrir því að allt orkar tvímælis og það má vel vera að hagsa að hafa vera betra fyrir aðra að gera, það kemur þá bara ljós síðar. En það er ekki, þau eru ekki vandamálið. Það eru aðrir hérna sem eru vandafáð. Ég teki sérstaklega eftir því þegar að þau hafa fengið gagnrýnar spurningar og þegar einhver hefur verið ósammálaði þeim, þá hafa þau, finnst mér einmitt, sjálflagt áherslu á það. Það er mjög mikilvægt að fólk sé stundum ósammála okkur. Já, þetta eru ekki fávitar. Nei, og ég segja, þannig að og ég sem fjölmiðlamaður hefur stundum hugsa, sko, vandamálið er að fjölmiðlarnir eru ekki að spurja þau nógu mikið að gagnrýnum spurningum, sko. Nei, ég er nú alltaf að stríða líka fjölmiðlumönnum og hérna stundum finnst mér þeir sko ekki vera akkvart í því hlutverki eða efast og koma með gagnrýna spurningar. Ég er búinn að bjóða bæði Víði og Þórólf að koma einn í þáttinn og, hérna, og ef þeir eru að hlusta þá eru þeir velkomnir. Já, já, nei, ég held að sé sko nauðsynlegt alltaf að efast, alltaf að koma með gagnrýna spurningar. Það bara sé mikilvægt sko bæði fyrir þekkingun og vísindin sko. Því að menn sko þegar kemur svona okkar gagnrýn og segir eitthvað að þá veifa menn alltaf einhver svona vísinda stimpli á sig eða fræði sérfræðing stimpli á sig og hvað er þú eba gogg, ég veit þetta ég er með vísindir bak við mig sko en þau hafa nú tilhengur að breytast á hverju málatug sko, hvað er rétt í vísindunum. Já, ef við tökum bara núna dæmi um eitthvað sem er svona vísindi hérna með grímurnar, ef maður googlar núna Þórólfur grímur, þá kom upp 6 fréttir frá því í apríl, maí, júní og júli, þar sem að segir bara beinlínis Þórólfur á móti grímum, Þórólfur mælir ekki með grímum, þannig að það er ekki eins og vísindin séu bara öll sammál um þetta. Nei, þau eru fyrst ekki sammál um þetta og hérna, það getur ein skoðun ofan á í vísindunum þetta árið og svo verður bara ykkur önnur næsta. Já, já. En það er alltaf að vera að berja okkur í hausinn með þessu, sko, til þess að þakka raunverulega niður í öllum gagnrýnisröddum. Það snýst alltaf það að þakka niður í gagnrýnisröddum. En ég held að það er mjög gott fyrir vísindin og þekkinguna að fá eðlilegar gagnrýnar spurningar. En ef við myndum nú koma þá með gagnrýnar spurningu á þig útráður sem þú verður að tala um COVID, ef þetta snýst nú í grunninn það sem við verður að tala að bara heilbrigðiskerfið verður að ráða við þetta. Og önnur lönd virðast vera að gera þetta frekar svipaðan hátt og við. Já, já. Er þá ekki margt sem bendir til þess að þetta sé bara skásta leiðin til þess að gera þetta? Ég efast ekki um skásta leiðin til að glíma við veiruna sem slíka. Ég efast ekki um það. Ég hef aldrei efast um það. Og ég kann með þess að skilvirkari leið til þess að eða veiruna með því að bara loka alveg. Jú, en þá er ég að meina eigum einhverja ákvaða punkti er það þannig að við búum í þannig samfélagi við viljum aldrei að það gerist að fólk get ekki lengur leitað eins og gerist á Ítalía, fólk gat ekki lengur farið inn á spítalana því þeir voru bara það yfirfullir sko. Ég, það var ekki bara yfirfullir, það var bara allt lokað. Það var ekki það, til þess að spána sem bróður mín býr, það var ekki það því að var yfirfullur, þeir bara lokuðu spítalana, lokuðu heilu deildunum. Það var það sem gerðist. Og það getur verið einhver mannslíf í því, sko. Þannig að þetta er auðvitað ekkit einfalt. Nei. Og það er ekkit einfalt að eiga við þetta. Og það kvarlar ekki að mér einhvern veginn að rauna yfir sóttvarnayfirvöld eða einni. Bara kvarlar ekki að mér því að þetta er auðvitað bara sem mesta skýta jobb sem hægt að komast í. Það verður bara að segja þetta svo er. En af hverju, hérna, af hverju er þetta þó túlkað eins og sér þetta raunir verið? Ég veit ekki, það bara því einhver er hérna efastu með eitthvað og jafnvel einhvern annar af skoðunar, þá bara er fjandinn laus. Mm-hmm. Þú sér þetta út um allt. Fjandinn alltaf laus. Ég er þetta bara gamall kall og lifi þetta af, sko. En ég meina, ég var ungu stjórnmálamaður, ég veit ekki hvernig, og ætlaði mér einhverja framtíð þar. En ein stór spurning sko sem ég hef spurt mig, af hverju er svona mikil einsleitni í heiminum í því hvernig það er verið að takast á þitt? Það er það sem kemur mér mest óvart. Af því að við vitum það lítið, að maður hefði haldið að
það væri ekki bara allir að gera þetta eins. Er það af því að það vill enginn vera stjórnmálamaðurinn sem gerir mistök? Já, já, það er kannski ekki allir alveg að gera þetta eins en þetta er svona rosalega einsleitni. Já, já. En svona bylgjurn að koma að vissum tíma í þessum löndum og hvernig menn breiðast við. En meni, við sjáum til þessum lönd í Evrópu, Frakkland, Belgíu og þessi lönd sem voru með mjög strangar þegar veiran var í algjörði lægði í sumar, voru samt með mjög strangar hérna aðgerðir. Samt fór hún upp. Já, já. Og svo byrja menn aftur með strangar aðgerði leið og hún línan að bylgjan byrja að fara niður og þá segja menn auðvitað það bara því vegna þess að við fórum þessar aðgerðir. Ég er ekki eins og vissum við vitum það nei, saman, sko. Nei. Þannig að það er margt flókið í þessu en auðvitað held ég að og er aðalatir að við munum læra þessu þegar þetta gengur nú alltaf mann yfir. Við munum geta að dregið eitthvað lærdóm að þessu því að þetta kemur auðvitað einhver tíman aftur og hérna og þá er nú mjög gott að geta svona dregið eitthvað lærdóm að þessu saman. En við erum samt alltaf að meta það sko, veist smitsjúkdóma koma, þetta er ekki síðust að vera sem kemur og alls ekki svo fyrsta sem hefur komið en þær eru þetta mishættulegar, það er mismikið neyðar á samt útæðum sko. Og menna, við horfum bara einhverja ebólu í allir Afríku sem smitast á milli manna þetta er einhver í hug Afríku að loka á þessu löndum vegna þess að þeir bara meta það þannig að það hefði bara miklu meira afleiðinga fyrir fólki í landinu heldur nebón. En það er einmitt þess vegna sem mér finnst kannski skrítið að meiri sér þessi þriðja heimslönd sem að maður hefði hugsa þetta eru lönd sem eru vönd í að takast. Þau eru einhvern veginn að loka rosalega mikið út af COVID núna. Meiri sér í Afríku og Asíu og fátækum löndum sem treysta á ferðamenn. Það er meiri sér að líka verið að loka. Já, það er kannski öldra fyrir loka vegna sem við erum að loka allar ferðamenn að fjöringinni. Að vísu. En ég menna, ég hugsa þessum löndum muni, sko, af öllu þessum aðgerðum muni þetta miljónir eða 2 miljónir eða jafnvel 100 miljóna sko, degja bara hungri. Já, bara algjörlega. Já, og hérna, en það er það bara eitthvað svona annað vanda. Það er ekki hluta sóttvörnum sem við erum nei, að gera. Nei, og það er, þetta er auðvitað, meðan ég, það getur verið, kannski ámar auðvitað ekkit að vera að gagnrýna neitt, sko, bara að segja, heyrðu, byttu, ég veit ekkit betur. Og... Jú, það verður einhver að vera í því. Nei, það þola það ekki allir. Nei, en það verður einhver að vera í því, vegna þess að annars erum við komnir á hættulegan stað, sko, og það er kannski það sem langaði til að tala næst við þig. Sem er, þú veist, og ef einhver er að hlusta á þetta sem er alveg róplega og ósammála þess að þá aftur, þetta er bara umræða. Að því maður vill ekki vera að þetta hljómar einhvern veginn dramatist, en fasismi í heiminum, hann hefur alltaf byrjað rosalega vægan hátt. Já, já. Hann byrjar alltaf þannig að þetta er svona velvilja fólk sem vill reyna að gera samfélagið aðeins betra. Nákvæmlega. Og það sem ég hugsaði alveg í blá byrjunin á sér, við megum ekki gleyma því hvað það er búið að taka langan tíma og mikla barátt að ná í þessi mannréttindi. Að því allt í einu, eins og þú bendir réttilega, þá er ég ekki að gera neinn hátt lítið úr veirunni eða aðgerðunum. En sótt hví er miklu fallegra orð heldur en stofufangelsi. Já, já, en þetta er auðvitað bara svo dæmi sem teki, sko. Já, í sambandi þetta svo að segja, þá var góð mynd sem ég fékk, vinur minn sendi mér frá hérna þriðja ríkinu. Það sem sko allur múgurinn auðvitað réttir út hendina þegar foringin gengur fram, sko. Nema eitt, sko. Já. Og maður sem er sá á nú ekki framtíðina fyrir einmitt, sér. Einmitt. Og hérna, og þá fer maður auðvitað að hugsa, sko, að hérna en kannski var hann svolítið næmar en hinni sko sá hætturnar í þessu öllu saman en nú er kannski ekki að líka þessu saman nei, það er alltaf, en að því að tala bara svona fasismann og veist allir voru saman að þetta var bara rétt að samfélagi þau voru að búa til nýtt samfélagi og það er allir með við erum að búa til nýtt og betra sko, því ég til dæmis ég vil alltaf horfa á þannig að ég er með einhverja skoðun en ég er bara alls ekkit viss um að það sé rétt en þegar það var daginn allt í þenni sett grímuskild og börn það var punkturinn þar sem ég hugsaði heyrðu á einhverjum punkti og nú er ég að segja þetta í fyrsta skipti opinberlega einhverjum punkti verðum maður að þora að segja skoðunina sína vegna þess að ég var að fá símtöl frá
fólki sem að sko börnin þeirra þurfti að fara grátandi heim úr skólanum af því þau fengu svo mikinn kvíða því að vera með grímun yfir. Já, já, þú fær innlokunarkennd. Hérna grunnskólakennari sem var að kenna einhverjum börnum og hún gjörsamlega var í tætlum af því þau voru í rúst yfir þessu. Þarna finnst mér bara því miður að við þurfum að eiga miklu meiri það að grímuvæða börn er ekki eitthvað sem við gerum bara svona annars að ræða það sko. Eins og kunna þau geta vera með hana utan það sko. Gerir meira ógagn heldur en gagn heldur fyrir utan sko. Það en þetta finnst mér vera dæmi um eitthvað þar sem mér finnst eðlilegt en mér finnst óeðlilegt að það sé horft á þetta sem eitthvað norm án þess að það sé rætt. Já, já. En þetta er bara hluti af þessu öllu saman sko. Það er bara þú verður að vera með og þú sér svona viðbrögðin en þetta með svo innan ykkar raðina stjórnmálamanna var þetta ekki eitthvað sem þið við erum farin að setja grímur og lítil börn er það ekki eitthvað sem við þurfum að fara að ræða sko? Jú, jú, mér Sigríður Andri sem var ekki ánægð með það nei. og hér, hún er miklu harðar en ég hún Sigríður Andri sinn og hefur kynnt sér þetta sem mál miklu betur en ég en þetta er bara svona hluti að verður eitthvað svona hópefli í öllu saman sko. Mm-hmm. Og þannig að það réttir enginn út hendina þarna frekar einnig þeirri ríkjur sko. Nei. Að því einmitt, það er þessar langtíma afleðingar ég meina þú veist, eitthvað barn sem er að þróa með sér kvíðaröskun núna það kemur kannski ekki í ljós fyrir næstu 3-4 ár sko. Og það er ekki jafn auðvelt að meta það eins og eitt dauðsfall af völdum COVID. Nei, það kvíði er orðin greinlega mjög mikill í samfélaginu og kannski ekki ábændandi þessi veira núna. Nei. Og það er mikið áhyggjuefni sem segir manni það er svona eitthvað ástand þetta, sko, velferð okkar svona andlega sviðinu er ekki endilega alveg í einhverju flútti við sko, efnaðarslega nárangur eða stöðu heimilana. Þetta er svona flókið fyrirbæri. Hvað veldur þessu óöryggi og vanlíðan? Er það eitthvað bara, erum við eitthvað neginn í, ekki að standa okkur í uppheldinu, erum við að fara eitthvað rangar leiðir? Maður finnur þetta alveg, maður finnur sko hjá mörgum þetta mikla óöryggi, leiðast óöryggur, þá ertu kvíðin sko. Og stundum er þetta orðið svo óbærilegt hjá mörgum fólki að það bara dagurinn er bara... Brónýtur? Já, er bara hreint helvíti. Og það er bara, veist, alveg hræðilegt ástand. Og ég kann auðvitað eitthvað skýringar á því nú koma vísindamenn mér svolítið einhverja kenningar á hverjum tíma sem breytast mjög reglulega sko. Alveg svo ef þú fylgist með sko, vísindunum í uppeldisfræðum og einhverja svona mentunafræðum sko, þá breytist þetta bara mjög reglulega á hverjum áratug eða 20 ára fresti að vera alltaf einhver svona skoðun ofan á einhver tíska og vísindamenn stökkva það og svo kemur bara einhver annar sér, þetta er einhver tóndella. Já, en það er líka eins og í félagsvísindunum sérstaklega að þá svona þau eru ekki eðlisfræði, sko. Nei, og líka í mörgum raungreinu, ég meina læknisfræðin er bara nýhætt að skilgreina sko trans sem geðveiki. Jú, rétt. Og hérna meina raunvísindin eru ekki alltaf alveg sko raunvísindi. Nei. Og menn verða þetta bara að það verður alltaf að finna upp eitthvað nýtt í þessu öllu saman og hérna þess vegna þar líka að hafa þóra að hafa einhverja skoðun gagnvart eitthvað sem menn segja að þetta eru vísindin, þetta er rétt. Ja, það er náttúrulega bara þannig að maður getur mjög oft, ef ekki langoftast, fundið vísindi sem sína báðar hliðar, sko. Já, oftast, sko. Vísindamönnum greinir mjög á. Já, það er þannig. En sömu þetta vísindi eru þannig að það er engin nokkur ágreiningum og það er bara einhver staðreynd. 2+2 eru 4. En ég tók eftir því og hef tekið eftir því. Það hefur samt engin þorað að fara alveg á alla leið á annarkvort pólinn. Það er að segja, það hefur engin svona málsmetandi einstaklingur í Íslandi lagt til, heyrðu, ég vil bara drepa þessa veiru, þannig að nú bara lokum við alla inn í 2 vikur. Og það hefur heldur engin farið á hina áttuna og sagt, heyrðu, það er rosalega slæmt að eldra fólk og veikir hópar sé að látast en mannréttindi okkar og frelsi okkar er það mikið svirði að við eigum ekki að fara í neinar aðgerir. Nei, meina, ég er mjög hrifin að svona aðgerðum getur verið einspetta regla, að getur verið spritur og allt þetta. Vegna þess að maður vill kannski ekki þetta breiðist meira en þörf er á án mikilla fyrirhafnar og án mikilla skerðinga. Nei. Og hérna, ég er, það pyrra mig ekkert, einhverja reglur pyrra mig ekkert, það var helst þessi grímu skilda sem pyrra mig, en ég er alveg tilbúin að taka eitthvað svona slag og draga eitthvað aðeins úr
og frelsi mínu eitthvað tímabundið en ég horf ekki síður á þetta bara út frá líf og heilsu sko ekki einmitt. Bara frelsin og réttindi mínu nei, einmitt þannig að það er margt að mörg að huga í þessu öllu hvað með aðkomi, við þarna alltaf erum þetta að tala einstaklingar sem ekki til, hérna, til að svara fyrir sig en hvað með aðkomi, ég fekk hann hérna í fyrsta þótti minn og ég langar nú mikið að fara að fá hann aftur að því það var svo margt breyst síðan hvað með aðkomi Kára Stefánsson að þessu það var rosalega margt, ég hef haft á tilfinninguna hann sé að stýra dálítið mikið á baku tjöldin af því það þorir enginn að vera ósammála já, ég ætla nú ekki að hætta mér að þessa braut, sko. Ég veit auðvitað ekkert það Ég veit ekkert hvað áhrif hann hefur látið, hann er nú oft fyrir stóristur og allt í lagi með það og hérna og ég veit ekki hvað áhrif hann hefur ég meina, menn hafa nú óttast að hann fari í fílu og, sko, og sem hafi afleiðingar Þegar ferðamanna innaður að byrjaði að vera að taka við sér aftur á Íslandi og það var fynda hérna, heimkomu smitgát þá segir Kári ég vil þessi smitgát er vitleysa þá þarf að breyta sér í sókví og þá segir Þórólfur blaðamannafundi við erum á annarri vegferð en Kári Nokkrum dögum síðar var búið að breyta þessu í þar sem Kári lagði til. Þórólfur hefur í gegnum nánast allan hennan tíma ekki lagt til að fólk sé með grímur. Allt í hennu mæti Kári Stefánsson í viðtal með grímu og segir að ég vera grímuskildi í landinu og áður að maður veit að vera allt í hennu komin grímuskildi í landinu. Ég get ekki annað en lagt saman tvo og tvo og bara sagt að áhrif hans eru mjög mikil, sko. Já, meina fínt, veist, meina maður getur kvarta yfir því að einhver hafi áhrif, sko. En hérna, og maður vel vera að hann hafi haft áhrif á allt saman, ég hef ekki hugmynd það, ég ætla ekki svona að geta mig til það. En ég, eina sem ég er að gera, ég er bara að vekja upp einhverja umræð og spurningar og hérna, og hefði vilja skoða það miklu, miklu betur af yfirvöldum og sóttvarnar yfirvöldum líka. Hvort að við hefðum geta náð alveg jafn góð að við allir betri árangri án þess að fara í þessar svakalju og alvarlu og íþingjandi aðgerðir. Mm-hmm. Gagnvart fólki sem er ekki neitt hættur. Mm-hmm. Eitt var líka að fara í þær í mars og apríl, en síðan núna eru annari. Finnst þér þó umræðan núna ennþá vera bara að þar að koma bóluefni, þetta er allt í fínu. Er ennþá aftur í ykkar ranni, stjórnmálamannana og inn í ríkisstjórninu og inn á þinginu, Er ekki verið að setja upp eitthvað svona plan bara heyrðu ef þetta búið að vera svona lengi þá getum við ekki verið í þessum aðgerðum eftir svona marga mánuði af því þá er þetta orðið of dýrt. Skilurðu að það sé bara einhvern veginn alltaf verið að taka ákvarðanir bara einn mánuð fram í tíman en ekki verið að skoða bara heyrðu ef svo vildi til við þyrftum að vera í þessum aðgerðum næstu 3 ár þá kæmi það bara ekki til greina. Til dæmis. Nei, svo umræða nú ekki verið áberandi. Ég held að allar þessar ákvarðanir og allar íþyngjandi og hérna og einblýna svona mikið á bara að veiran sé bara ekkit hérna að sóttvörnum sér slíkum er að menn eru alltaf einhvern veginn bakum er að það er komin og bóla næsta ári sko og en það er engin sko segjum svo að það kæmi ekkit sko hvað ætlum við að gera þá eða þetta bólefni bara virkar takmarkað og menn segja að þetta sé ykkur 90% virkni, hvað ætlar að gera þessi 10%? Mjög góð spurning. Mjög góð spurning. Hefur þetta alvarlega aukaverkanir þetta bólefni? Við náttúrulega getum augljóslega ekki vitað langtímaverkanir að þetta er það stuttur tími. Sko? Þetta er það stuttur tími. Þannig að ég svona reikna með að það verður ekkit rálagt öðru fólki heldur sem er veiki fyrir að bólusýttur sem byrja með. Þá verður veirinni lyft að vera eitthvað það, nema menn ætla að hafa lokað áfram. Já, ég veit það ekki. En hvað með með það, talandum, þú veist, þetta með svona frels og mannréttindi, væri hægt að skipa fólki að taka bóluefni? Nei, ég held að sé, þú getur aldrei gert það með sjúkdóma þessu tagi. Nei. Nei, þú gætir auðvitað hugsalega gert það með svona sjúkdóma eins og voru hér þessi bara fólk bara dó úr því hvað þetta hétt bólusótt, mislingar og hvað þetta heitir alls saman. En því það er önnur spurning sem ég spyr mig þegar að tala að við sem erum búin að panta svo marga skammta bóluefni og nú sé þetta bólusetta 75% íslensku þjóðarinnar. Er alveg örugt að 75% íslensku þjóðarinnar vilja láta bólusetta sig? Það er veist ég. Mm-hmm. Ég meina, menn voru að glíma hérna áður fyrir við mislinga, bólusótt, berkla. Hvað ætli hafi margir dái hér úr berklum á fyrir gífulega margir. Hvað gerðu menn? Við lókuðu ekki skólum, sko.
Nei, ég bara, veist, þetta er auðvitað bara svolítið spurning um, svo koma því bara eins og svolítið spurning um, auðvitað bara, er þetta slíkt neðarástand að, að það kallar á svona alvarlega íþyngjandi takmarkanir fyrir okkur, sko. Menn hafa aldrei heldur vilja að ræða það almennilega. Nei, nema það. Svo getur alltaf bara sagt, já, ef við gerum ekki þetta, þá munu fleiri deyja. Jú. Þú getur sagt það líka, svo sem með flensu hvers ás. Jú. En það var þess vegna sem kom mér á óvart að skildi ekki vera að tala meira um það í fjölmiðlum þegar að það dóu talsvert margir núna fyrir ekki svo löngu síðan út af reynum að klára mistökum. Það sem gerist á landakotu. Þá er spurningin, heyrðu, hérna, ef við erum búin að vera í öllum þessum aðgerðum til þess að koma í veg fyrir að fólk deyji, þá þurfum við að ræða það hvað gerist þarna, sko. Já, þarna er fólki sem getur dáið. Akkurat. Og svo hérna, það er ekki með einn maður að koma þar inn og þá er bara öll deildin farin ána, sko. Mm-hmm. Eða fárveg. Mm-hmm. Ég hef bara sagt það. Fyrir mér er bara að einblýna á þessa, þetta fólk og láta hitt fólki meir og minni friði. Mm-hmm. Nema þetta bara svona ekki mjög íþyngjandi takmarkanir. Mm-hmm. Allt í lagi að hafa einhverja takmarkanir og einblýna líka á eigin sóttvarnir og svo framvegis. Mm-hmm. En þú ert bara barinn í hausinn með tölfræði þessu, sko. Mm-hmm. Það er bara, þá endar umræðan. Finnst þér sko, eitt er að umræðan endi þannig á samfélagsmiðlum með í kommentakerfum. Mm-hmm. Finnst þér hún enda þannig líka þegar þú ert að ræða við kollega þína í stjórnmálum? Nei. En fæstir vilja nú ræða þetta samt í stjórnmálum. Er það í alvörinni þannig? Já, ég finn enga þörf hjá þeim. Nei. Ég held að menn bara líta á sig yfir aplana, það er að koma bólefni, segjuðu. Þú mm-hmm. veist ekki að þessu helviti sögum. Mm-hmm. En af því að segjum nú sem svo allt myndi ganga upp, segjum nú sem svo að myndi koma bólefni og það myndi virka frábælega og þetta myndi svona, þá situr samt eftir, þurfum við ekki að ræða það, að þarna gerðust ákveðnir hlutir. Mm-hmm. Ríkið bannar, ef að fólk smitast á COVID, ríkið bannar fólki að fara út úr húsinu sínu. Mm-hmm. Ríkið setur fólk í sóttkví, eða sem sagt með öðrum orðum, þú mátt í mesta falli fara út í göngutúr, út af því þú getur mögulega verið smitaður. Þurfum við ekki þá í framhaldinu að ræðum hvenær er réttlætanlegt að ríkið grípi svona mikið inn í líf fólks og hvenær ekki? Jafnvel þú þetta fara allt saman á besta veg. Þetta finnst mér vera grundvallar umræða. Já, ég er líka bent á það, enda þessi réttindi eru auðvitað mikilvæg. Og þess vegna hef ég alltaf verið að benda á það, er þessi veira svo skæð, það er rétt, hún réttlætti það. Mm-hmm. Og ég hef efasemdir við það. Mm-hmm. Ég meina, ef við værum með hérna bláuna miklu að sem þriðungu þjóðarinnar dó eða hvað það var, mm-hmm. fyrir 500 árum eða hvenær það var, ungt fólk að besta aldri, þetta, sem mm-hmm. er ekki kortið er að deyja, mm-hmm. Það horfði svolítið öðru sér við. En yfirlæknirinn á COVID-deildinni svaraði þér nú, hann var ekki sammálaður. Nei, hann vildi meina þetta væri svona hættulegt eða ekki? Já, hann sagði bara að þetta margir munu deyja, þetta margir munu smitast. Mm-hmm. Það er auðvitað ekki rétt. Þarna var verið að berja, það fer eftir hverju smitast. Mm-hmm. Þú getur ekki bara sett þetta upp þannig. Ef þú sem smitast munu þetta margir deyja og þetta margir, mm-hmm. svo fyrst alveg passaði það ekki allt í lagi. Nei. Ef þú ætlar að enda umræðan með þessum hætti, þá verður að segja byrja, það skiptir máli hverjir smitast ef þú ætlar að finna út hvað margir deyja og hvað margir veikjast alveg. Það er bara ákveðin afmarkaður hópur. Mm-hmm. Og ef þú getur tekið hann út fyrir og vendað hann, mm-hmm. þá bara hrynur sér tölfræði þín. Mm-hmm. En hvernig myndir þú skýra það af hverju flest öll lönd í Evrópu, sem við kannski svona erum oftast að bera okkur samhæðið, er að gera þetta á svona svipaðan hátt við? Ekki, það er bara því menn eru bara í sóttvörnum. Menn eru bara að passa það að mm-hmm. engin degi. Mm-hmm. Af því að þegar ég á rökræður þetta við fólk, að þá finnst mér svona vel gefið fólk oft svara eða svona það er þá svona já, ég leifi mér að efast að allar þessar svona þjóðir sem eru nú frekar langt komnar í lýðræði væru að hafa öll þessu höft nema að það væri einhver mjög góð ástæða fyrir því. Já, en svo er bara staða landa mjög mismunandi. Mm-hmm. Ekkert vandamál kannski verið sum lönd sem þetta hefur lítil áhrif á þó og lokir. Mm-hmm. Það er bara mjög mismunandi. Mm-hmm.
Ég meina sum lönd geta bara eins og Bandaríkin geta bara sett yfirdrátt á heiminn. Skiptir engu máli. Það gerir það reglulega. Það gerir það reglulega og hérna og en veist, þá hver hugsar sig sko í þessu sko? Það engin að hugsa fátæka fólki í Asíu og Afríku sko. Og norðmenn eru nú ríkir til þess að geta gert þetta. Já, það kallar nú bara úr brjóstvasanum sko. Mm-hmm. Nei, ég er þetta bara að segja að hérna heimurinn eru þetta orðið miklu minni en áður. Mm-hmm. Og ef við erum svona ein heild mannfólki á jörðinni sko getum við bara hugsað garðin okkar sko. Mm-hmm. En það er kannski annað sem að svona hefur aðeins endurspeglast í þessari veiru að það er svona hræsni Vesturlandabúa, það er náttúrulega bara vita þá þegar efnahagur heimsins fer niður x ákveðið þá deyr x mikið af fólki og þetta er fólkið í fátækustu löndunum. Þannig að við verðum náttúrulega bara, það er rosalega erfitt að mótmæla því að við séum að taka ákvörðun að stráfella fátækt fólk, það er bara þannig sko. Já, en það kannski truflar okkur minna heldur við að vegi fólk degi. Það gerir það. Eðlilega kannski. Mm-hmm. En ég veit ekki, ég bara svona, eins og maður segir útlensku, bottom line sko, við verðum að geta rætt þetta, við verðum að geta challenger og efast, það er bara gott fyrir vísindin og þekkinguna og bara eflir okkur sem þjóð og eflir lýðræðið og ef ekki bara sætt okkur við það. Mm-hmm. Ég ger enga kröfu það allir séu sammála mér. Nei, og þú mátt skamma mig og þú mátt gagnrýna mig og allt til það og ég mun ekkit heimta það að þú verir rekin í það. Nei, einmitt. Þú kallar ekki að mér, sko. Einmitt. Er það ekki eitthvað sem við getum held ég, við ættum öll að geta verið sammála það að við hérna við svo af því við erum með löggjöf sem að stoppar hluti eins og hérna ef ég er að hóta því að drepa einhvern. Já. Að þá er bara þá nær löggjöfin utan það. Þannig að svo framalega sem ég sé ekki í einhveru slíku að þá eigum við nú bara að geta skipst á skoðunum án þess að það sé verið að krefjast þess að einhver sé rekinn eða einhver sé að missa vinnuna, einhver sé hérna útskúfaður eða eitthvað svoleiðis. Jó, þetta er mjög einfalt. Það var mjög auðvelt. Það er ekki flóki, sko. Hvað hérna í langar aðeins að svona spyrja út í þinn eigin flokk heldur að hérna og svona þína stöðu væri ekki löngu orðin ráðherra eða þú hefðir ekki þorað að vera með svona óvinsælega skoðunarlótt? Ég er ekki vissum að það sé einhver tengst þar á milli. Heldur ekki? Já, ég var ekki ég það kann að vera sko, ég held að sé miklu nærtækara sko að ég kem ekki þegar ég kem inn í stjórnmál. Mm-hmm. Það bara þetta fólk þekkti mig ekkit sko. Mm-hmm. Ég þekkti það ekki. Ég kem ekki úr einhver unglega hreyfingu eða Heimdall eða SUS. Ég kem bara svo skrattunum söðalegnum. Mm-hmm. Það kann að hafa haft einhver áhrif að menn bara hefur vita ekki hvað þið hafa mig. Svo kann að vera að sé bara einföld skýring á því ég er ekki kona. Mm-hmm. Það er kannski bara nærtækasta skýringin. Heldur það? Ég held ekki, ég ætla hann ekki í seinasta skipti, sko. Nei. Kannski fyrst, ég veit það ekki. Þetta snýst líka bara það hverjir eru svona mest saman og þekkjast best og eins og í öllu flokkum og öllu samstarfi. Mm-hmm. Þetta svona snýst auðvitað svolítið meira ásýnt og áferð oft. Sko, heldur endilega hver hefur mestu reynsluna eða þekkinguna í hverju málflokki. Slýst ekki bara það, sko. Nei. Þannig að pólitíkin er, það gild ekki venjuleg lögmál þegar að ráði stöður í pólitíkinu, sko. En þið eru nokkur í sjálfstæðarflokknum sem mætti segja þið væru kannski svona samvirka flokksins. Það er svona ef maður hugsa hvað sjálfstæðarflokkurinn ætti að standa fyrir, að þá eru þið nokkur sem þorið svona segja hlutina sem að kannski aðrir þori ekki að segja. Og eitt... Það er að því verið vitlisverið hinmennið. Nei, og eitt af því er þetta með sko, Elon Musk sem hefur nú hérna búið til Tesluna og allt þetta. Hann orðaði það mjög vel núna þegar COVID var byrjað að vera lokað og sagði hann sko, if there is no one to make stuff, there is no stuff. Mm-hmm. Og ríkið er ekkert mikið í því að vera að búa til hluti. Nei. Þannig að mér finnstu vera eitthvað neginn ómeðvita, á þess að við séum kannski að pæli þá erum við á leiðinni þangað, það er alltaf fleiri, stærri og stærri prósent af öllum sem annarkort eru á atvinnuleysisbótum, örorkubótum eða vinna hjá ríkinu og á endanum eru einhverjir aðrir sem verða að standa undir þessu. Já, það þeim, ég sko í örorkunni bara nást veldisvöxtur sko. Mm-hmm. Hefur verið það að varð gífileg aukning í örorku eftir hruni 2008 hjá unga fólki. Já, það byrjaði fyrir hrun sko. Mm-hmm. Þegar ég er lögmaður sko áraunum bara upp úr 2000
þá var mjög hraður vöxtur í því. Mm-hmm. En nú erum við kannski fyrst að skipta að horfa á atvinnuleysi líka, að það gæti orðið bara nýtt norm í atvinnuleysi á Íslandi í eftir þetta COVID-tímabil. Já, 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 en ég meina ef þróunni verður þannig að það sé sko á hverju skakkri þetta hvílir einn aldraður og einn öryrki sko, mm-hmm. þá var orðið ansi mikið. Ég er að segja það. Og það gengur auðvitað ekki til lengdar sko. Mm-hmm. Við, með fram áframhaldi að það fækkar þeim sem greiða netto skatt. Einmitt. Að þá eru við auðvitað ekki sjálfbær lengur. Einmitt. Og þá þarf að grípa til aðgerða. Og það er einhverjum þetta vegna sko, hefur nú verið alltaf svo mikil hraði í örorkunni þegar vel árar líka sko. Mm-hmm. Og það hefur árað mjög vel undanfærin ár, mm-hmm. samt hefur verið mjög mikil hraði. Mm-hmm. Og þetta er alltaf svo viðkvæm umræða. Hún er það. Já, og það má eða, þetta er nú eina af þessum umræðum sem má ekki taka, það má allir ekki taka á umræðum sviki í almannatryggingakerfinu. Mm-hmm. Af því það er fólk sem er á undir högg að sækja, sko. Mm-hmm. Sko, og menn setja bara alla öryrkja á sama stað. Mm-hmm. Veist, það er bara brot af öryrkja sem er eiginlega svolítið svona í slæmri stöðu. Mm-hmm. Flestir öryrkjar sko hafa auðvitað... Já, brotaðin sem er í slæmri stöðu, ég myndi nú ekki vera að sammála því. Já, þú... Já, sko, myndi nú segja að það væri meiri en brotaðin í slæmri stöðu. Já, auðvitað fulltaðin í slæmri stöðu, en það sem ég er að segja, sko, það sem ég hafa úr að móða efnaðislega mm-hmm. Þá þarfst að skoða á allt sko, það er ekki allir öryrkja bara þegar menn segja að ég viðum bara 280 skall einmitt. Það eru fæstir sko. Mm-hmm. Það er bara eitthvað 1-2% það eru sko og þegar þú ert að rekna út kjör til dæmis öryrkja, þá þarfst að rekna út niðurgreiðsla húsnæði þeirra. Mm-hmm. Ef þeir hafa eitthvað verið vinnumarkaði þá fá þeir líka þaðan. Þannig að sko flestir öryrkjar hafa raunverulega meiri ráðstöfuntekjur heldur en þeir sem eru lagstu launum. Mm-hmm. Það er bara staðrið. En þá myndi ég líka kannski tala hinn hópinn sem eru þeir sem eru atvinnuleysisbótum. Ah. Ég myndi jafnvel líka segja mjög stór hluti þeir eru líka með herri vegna þess að það er svo mikið svört atvinnustarfsemi. Jó. Og þeir eru orðnir vanir því að þú færð bara eitthvað 280-90 skall frá ríkinu og svo geturðu fundið einhverra leið til að fá 100 skall svart, þá ertu bara kominn með meira á milli handanna heldur en sá sem er með lægstu launin. Já, en atvinnuleysi er vanlega það sem við reiknum að sé tímabundið ástand sko. En það er það sem að ég, ef ég væri stjórnmálamaður núna, myndi hafa mestar áhyggjur af. Er eitthvað sem segir að þetta atvinnuleysi sem er núna að rjúku upp, verða endilega tímabundið? Nei, ég meina, ef það, verður svona margir sem sko verða á örorku, margir sem verða atvinnuleysir, þá er ljóst að samfélagið hefur ekki efni á því að greiða þó þessi háu bætur. Einmitt. Þá munu það lækka. Einmitt. Þá kann að vera að það fækki í hópnum. Kannski, jú. Já. Við vitum það ekkert, en þetta er orðið alveg ótrúlega stórt hlutfall með við svona alltaf framþróun í heilbrigðisþjónustu, mm-hmm. í alls konar hérna, endurhæfing og allt þetta, þrátt fyrir allt sem verður að gera, sem heilmikið kostnaður lagður í. Mm-hmm. Þá bara fjölgar þessu öllu saman. Mm-hmm. Hvað er að... En mér er kannski þú veist, að því stjórnmálin stundum finnst mér festast í svona dægur þrassi. Þarna finnst mér við vera komnir í svona stóra umræðu sem er til þess að samfélag gangi upp. Já. Þá geta ekkit allir verið annarkvort að vinna fyrir ríkið eða verið á einhvers konar bótum frá ríkinu. Það bara gengur ekki upp. Þannig að ef að við stefnum í þá átt, að það þarf að gera eitthvað. Já, býtum við... Auðvitað verður að gera eitthvað. Þannig að til dæmis eins og núna í COVID, þegar það er verið að taka vinnuna rosalega mörgu fólki, þá hefði maður hugsað að það er ekki einhver möguleiki að geta láti tónlistamennina syngja einhvern veginn og þeir fá þá einhvers konar atvinnuleysisbætur en halda áfram að vinna. Getum við ekki einhvern veginn haldið ferðaþjónustu fyrirtækjunum litlu gangandi en fólki heldur áfram að vinna við fyrirtæki sín? Í staðinn fyrir að lausnin eigi að vera allir bara fara bætur, fyrirtækin sópast inn í eignasöfn bankanna sem hafa ekkert við þetta að gera. Já, en við höfum nú aðeins verið að reyna þetta, sko, stjórnmálamenn. Og þess að reyfa að reyna að halda þessu, eins og við getum. Og úrræðin hafi verið þá áttina og svona, mér erst að mörgur leiti að hafa hefnast vel. Nei, mér erst of mikið verið að reyna að horfa það sem einhver heild að lausna allir frá atvinnuleysisbætur. Já, það er nú ekki verið að reyna að horfa það. Við erum akkvart að reyna að horfa í hinn áttina. En ég hef miklu meiri áhyggjur af þessum vexti í örorku.
það er bara gengur auðvitað ekki lengur mm. og hérna þegar þetta gerðist í Skandinavíu eins og í Danmörku þeir mistu þetta tökja nása sín tíma mm. og þá bara breyttur öllu viðmöðum, þeir fóru bara í starfshæfismat mm. ekki ykkur læknisfæð, miður ekki ykkur læknisfæði voru okkur, heldur starfshæfnismat mm. sem sko öryggjabandali hefur verið mjög móti og það sé svo eins og kappsmál sko að hérna byrja það má ekki færri vera orku mm-hmm. það á ekki vera markmið það á auðvitað vera markmið okkur allar þessi sem fæstir á orku mm-hmm. þá gætu við hugslega gert betur mm-hmm. og þegar við erum að tala líka kjör sko þá erum við gleyma því að menn gleyma að rekna allt inn í þetta sko annað kerfi sem tekur undir öryggi heldur en bara bætandi sjálfar eins og ég sagði á að niðurgreiðsla húsnæði frítt í, þú borgar ekki útvarskjald þú borgar ekki sundlegar mm-hmm. og svo framvið þegar þú tekur allt saman þá ertu búin að jafna svolítið kjörin mm-hmm. þú mátt ekki horfa bara á tjekkan sem að færði inn á lúguna sko. En menn nota það eftir í áraðurinn sko það Svo það menn... klárlega komnast í ettir eins og til dæmis bara leikskólakennarar og jafnvel grunnskólakennarar og fleiri þar sem að maður svona hugsar heyrðu þetta nú bara launin hjá þessum hópum bara orðin allt og nálægt bótum sko. Já, það hefur kannski aðeins glíðnað hluta núna undanfarið en samt sko samt ekki það mikið að við erum ennþá með óbóðslega marga á orku. Mm-hmm. Auðvitað vitum við að margir þeirra eða sumir þeirra vinna auðvitað eitthvað svart. Við vitum mm-hmm. það. Ég meina ég horfði bara sem lögmaður svo fullt af og þá máttur bara hafa ákveðin laun sem voru en þetta dæmi umræði mitt sem að er sem rosalega viðkvæm af því að sko nú bara svo ég tæki það fram fyrir mig ég alinn upp á sko hérna vinstri sinnuði heimili þar sem sko mamma mín búin að vera að kenna í Öskjuhlíðarskóla mest alla sína ævi pabbi minn barnasálfræðingur þannig að það var innprentað í mig að vera vinur lítilmagna sko og sannarlega ef að fólk er í alvörunni öryrkjar þá vil ég allt fyrir það fólk gera uh-huh. en eins og segir það kemur sér verst fyrir þetta fólk þegar annað fólk er að svindla á kerfinu já því að samfélagið ræður bara við x mikið já. Og hérna og við verðum að þora að segja bara heyrðu þetta gengur ekki lengur. Nei. Aðra þjóðir hafa gert það eins og Danir. Norðmenn taka mjög hart öllu svona svindli og almannatryggingum. Mm-hmm. Það bara hefur sko þeirra tryggingastofnun hefur bara alveg ótrúleg úrræði sko mm-hmm. sem menn telja auðvitað bara mannréttindabrot sko mm-hmm. hérna á Íslandi. Mm-hmm. Ótrúlega mikil úrræði sem fylgjast með öllu og fara yfir allt. En þessa umræðum ekki mátt taka þá erum við að ráðast á fólk sem er illa statt mm-hmm. En ef að ég myndi svona vera smó devils advocate og þú ert svona talsmaður frelsis með því að fara að búa til fleiri eftirlitsstofnanir þá erum við ennþá að stækka ríki ég ætla ekki að búa til fleiri eftirlitsstofnanir ég get bara sagt, ef það er grunur þá geta menn farið þar inn og rannsakað ég ekki að byrja neitt eitthvað eftirlitskerfi þetta nú allt kerfið norður tölvuvælt í þessu þú sér hvað fólk fær og svo bara heyru fær þú fréttir það að við komum enn og bara vinna sko. Mm-hmm. Og þá áttu auðvitað bara rannsaka þess að hver eru svik nei, það má ekki, þetta er fólk sem er þeirri stöðu við mm-hmm. getum auðvitað ekki leift okkur þetta til lengdar og við verðum bara þora að taka á þessu því að við erum komin með á sko þriðja vel á þriðja 2000 í orku að fólki á starfsaldri mm-hmm. það auðvitað gengur ekki mm-hmm. hlutaði erum með þetta sem er kannski svona myndstu við erum í þessari umræðu okkar þá að vera svona ákveðið þema sem er þessi lýðheilsa að mm-hmm. það er náttúrulega bara orðið rosalega mikið áhyggju efni hvað lífstílsjúkdómar virðast vera að taka marga úr umferð sko. Já. Það er bara eitthvað sem við sem samfélag þurfum einhvern veginn kannski að fara að skoða það er ekki eðlilegt að svona stórt hlutvall ungs fólks sé ekki starfshæft sko. Nei, fólk verður líka svolítið að bera ábyrgð á sjálfu sér, sko. Já, en þetta er það er einhvern veginn miklu einfaldar að fara til einhver, sko, læknis og fá einhver lyf, í staðið fyrir þetta að allir vita hvað þetta gera, sko. Mm-hmm. Það er þetta bara að taka á þínu mataræðu og hreyfingu, sko. Mm-hmm. En það er ekki alveg svo einfalt. Nei, ég veit þetta ekki svo einfalt. Nei. En það er hins vegar í mörgum tilvikum þannig. Ég skil hvort að fara. Og hérna, veist, ykkur sykursýki 2. Þetta er bara áunnið. Algjörlega. Já. Algjörlega. Getur berð þú enga ábyrgð á því? Finnst þér bara alveg sjálfsagt að skattgreiðendur bara gerir hvað sem er fyrir því? Algjörlega. Átt þú ekki að bera henni ábyrgð? Við verðum að þora að ræða þetta og segja bara að fólk eru ég ætla ekki ávísa á einhver lyfjum. Ég ætla bara ávísa á því heilsuræktarkorti hérna sko. Mm-hmm. Það var rosalega óþægileg umræða í COVID-inu að
En mér erst alveg sérstaklega áberandi hvað lítið búið að vera að ræða um heilsu. Þar að segja við erum að ræða um sjúkdóm sem herjar á ónæmiskerfið hjá fólki. Mm. Og það er alveg vitað að ef við pössum okkur að sofa vel, ef við pössum okkur að fara vel með okkur, þá er ónæmiskerfið okkar sterkara. Og þá eru minni líkur og við fáum sýkingar. En þetta er einhvern veginn svona umræða sem er ekkert þægilega því við viljum ekki breyta lífstílum okkar. Sko. Nei, en við verðum samt einhvern veginn að ætla sig þess að fólk beri einhver ábyrgð sjálft á lífi sín. Sjálfsög. Þú getur ekki bara falið kringum það að ég er bara sjúklingur eða ég er bara offitu sjúklingur. Mm. Eða, en þetta er náttúrulega sagt með þeim fyrir bara síðan eru... Ástæðan fyrir þessu umræðu er erfið að síðan er náttúrulega fólk sem sannarlega eru alvöru sjúklingar. Jú, en það er ekki þar með sagt að þú meir ekki ræða hlutina. Nei. Öfvert er fólk, sko, ég finn mjög til með fólki sem eru allar bjargir bannaðar. Einmitt. En ég vil samt segja við fólk, það sem eru ekki allar bjargir bannaðar, þú getur gert heil mikið sjálfur mm-hmm. að segja við að, heyrðu, vilt þú ekki axla einhverja ábyrgð? Mm-hmm. Ég er tilbúin aðstoð. Ég hef alltaf sagt menn, ég er tilbúin að íta undir og ég geri það oft sjálfur bara, sko. Mm-hmm. Endi ekki bara skakrið þetta. Mm-hmm. Hérna, en fólk verður samt að sína einhvern áhuga að bera einhvern ábyrgð á sér sjálf. Mm-hmm. En er ekki líka þó mikilvægt að setja upp einhvers konar hvatakerfi þannig að þeir sem eru komnir í örorku og gætu mögulega að byrja rólega að ná sér út úr hennar þá sé mikill hvati fyrir því að reyna að koma sér út á vinnumarkaðin, mikill hvati fyrir því að reyna að byrja að gera hluti, af því að það er einhvern veginn þannig að þeir eru orðin vanur því að fá bara eitthvað frá ríkinu, þá getur verið mjög erfitt að rjúfa þann vana, sko. Nei, það, sko, ef þú upplifir ekki betri kjör, ef þú átt ekki því mögulega því betra starfi, mm-hmm. þá eru þetta engin hvati. Nei. Það er ekki fjárhagslegur. Nei, einmitt. En það getur ekki... verið fjárhagslegur. Jú, en þyrftum við ekki að breyta þess aðeins með fjárhagslega hvatann? Það er mjög erfitt, vegna þess að menn segja bara, heyrðu, þá beytu, ég þarf þetta mikið penis að geta framflýtt mér, sko. Mm-hmm. Og það er bara mjög erfitt að eiga við það. Mér langar að íta aðeins í því með eina umræðu sem er út af frelsinu. Það er með þjóðkirkjuna. Af hverju maður eins og þú, af hverju vilt að ríki sé að setja fullt af peningum í kirkjuna? Ríki er ekkert að því. Jú, ríki er víst að því. Það er bara alveg hægt, sko. Ríkið er að styðja kirkjunum helling pening. Jú, já, sko, ríkið fær þjónust á móti. Hver heldur sé að þjónust öll þessi dvalarheimili, öldrunarheimili og allt? Hver heldur sé aðstóta fólk? Það er þjóðkirkjan. Segðu mér. Það er þjóðkirkjan. Hvernig er þjóðkirkjan? Farðu upp á öll heimili eira við Dalbraut eða hvert þú ferð. Heldur þú að 90 ára gamla langaðamæðin sé að hann til sálfræðings? Nei, hún er ekki það, sko. Hún er, öll þessi sjálfgæsla, öll þessi þjónusta. Við erum að fá þessa þjónustu fyrir algjört slik. Samt rukka prestar fyrir allt sem þeir gera fyrir utan vinnuna sína líkuði, sko. Nei, einmið, það er allir sér sjálfgjörð. Já, þeir rukka fyrir að jarða þig og hérna skýra þig eitthvað svona. Já, ferma. Og... Ferma, já, nei, ég meina, þetta er ekki starf þjók. Sóktirnar eru að vinna alveg gífurlega starf, mikið til í sjálfbúðavinnu. Þeir þurfum að halda þessum kirkjum, í standi. Sumt er búið að friða, sko, mm-hmm. kostar heilmikið að eiga þetta, mm-hmm. af því að ríkisvaldið ákveður það skulle vera friða. En þú vilt þá meina rökin fyrir því að ríkið sé að steðja við baki á kirkjunni, sé að annars mundi þessi kostnaði bara koma í öðru formi? Auðvitað, og miklu meira formi. Miklu meira formi? Já, miklu hærri tölum. Er það? Já, algjörlega samförðu. Hvernig getur rökstu það? Já, bara því að ég veit að svo mikið sjálfbóðlega starfi í þessu. Okay. Svo þú fengir ekki að þetta var ríkisstarfsmenn, sko. Okay. Og hérna, og þetta er, sko, ég var alveg þessara skoðanir hérna í byrjunum því að ungu maður, hvað ruglir í gangi, maður, hvað, svo bara fyrir tilvílu reyna að þá bæði, að ég gekk í hjónaband og síðan fór ég að vinna nú fyrir pressetur og sjóð og svona kirkjuna aðeins, þá kynntist maður sér betur, þá svona áttu maður hvaða starfi raunverulega verið að vinna. Mm-hmm. Og sko, en ég er ekkert að segja að þurfa endilega að vera einhver svona þjóðkirkja þeim skilningi. Ég er bara að segja að það er ótrúlega mikið starfunni þarna, mm-hmm. og líka bara menningalegt starf, sko, gleymdu því ekki, sko, mm-hmm. að því við erum alltaf að stíða menningunum líka, sko, að vara, sko, týir og annan tug miljard bara einhvern menningarstuðning á vegu ríkisvaldis, mm-hmm. en einhver miljardur í þjóðkirkjuna, að menn fara alveg á límingunum í því, sko, mm-hmm. ég á að segja bara, ef menn kynntu sér þetta og skoðu þetta,
þá myndu þau sjá hvað er ótrúlega mikið starf, hvað er sinna mörgum, öllum öldruðum meira og minna, Sölvi. Mm-hmm. Að þá myndu sjá, helvi, við erum að sleppa alveg rosalega billa. Ok. Þannig að alveg gaf ég einn á lúðurinn. Ég veit það ekki. Ég ætla að kynna mér þetta betur. Ég játa að ég er ekki, ég get samt sagt að þegar ég var svona á mínu erfiðasta tímabili, þá fór ég sko í Lauganeskirkju, presturinn sem var þar og þar fekk ég sko tíma í bara svona að rabba málin og það, ég þurfti ekki að borga neitt fyrir það. Nei. Þannig að ég get allan stað fyrir það. Já. Ég ætla að kynna mér þetta betur. En almennt séð, sko, er ekki ríkið og stórt? Jú. Er það ekki alltaf stórt? Alveg, það þanist út svo víða. Líka það sem það á ekki erindi. Að vísu held ég að ríkisvaldið sé alltaf sko umfangsmeira í svona fámennu samfélagi. Mm-hmm. Eðli má sér samkvæmt bara. Mm-hmm. Og við gerum þetta kröfum svo mikla þjónustu að þeirra hendi. Mm-hmm. En þeir eru þetta, ríkið þetta búið að tegja sig í svo margt. Það ekki nóg með þeir reki ykkur drísastóra fjölmiðir sko, sem kæfir allt annað. Mm-hmm. Það eru kannski ykkur sögulegu, það rekur alltaf áfengisverslun í landinu, það rekur flugvöllin, það er aðstæðum puttana. Mm. Og hérna, það er allt eftildi meira og minna höndum þess. Mm. Og svo skilur ekkit fólki í því að bákni stækka og rísast með fjölga. Það gerist bara sjálfkræði við alltaf þessa löggjum, sko. Og hérna, ég... Það er svona vantraust alltaf að einstaklingum. Hann er bara svikull og hann er óheiðalegur og allt mm-hmm. það, sko. Og það má ekki stærna eina ábyrða hann. Það er alltaf einhver ríkistarfsmaður. Mm-hmm. Menn trúa því að sko, það sé alltaf miklu meiri sko, hætta á ríkistarfsmaður, minni hætta að ríkistarfsmaður selur mér áfengi heldur en einhver annar starfsmaður. Þetta eru þetta bara algjör gamaldags stellu mm-hmm. dót, sko. Mm-hmm. En við náum okkur ekki út úr þessu. Að því að menn berja okkur alltaf með einhverju lýðheilsusjónarmiðum í þessu og hérna eins og það hafi eitthvað með lýðheilsus að gera hver selum er áfengi sko, mm. hvort það sé ríkt að því að mér er svo skrítið einhvern veginn þetta vinstri hægri mér er það orðið svolítið, ég veit það ekki mér er það orðið svolítið beiglað með það sem að var einu sinni sko, að, hérna, já. Að svona þessi útópiska hugmynd því þegar ég var unglingur að vera með plakkuð og tekuð var á Castro upp á vegg og já. Þessi útópiska hugmynd um þessi sóma mönnum um að vera já, þessi okkur. Sóma menn já, já. vera góðu við lítilmagnan yfir í að núna finnst mér einhvern veginn það að vera vinstri sinni því það ríkið að vera vasast í öllu sko. Sjá einmitt sem frábært heilbrigðiskerfi og góða vegi og menntun. Við erum alveg svolítið sammál það, ólíkt kannski Bandaríkjunum til dæmis. Já. En síðan ríki bara að fara að vasast í svo mörg og öðru líka, sko. Já, eða sko, vinstrið alveg samt við sig í þessu. Það vill að ríki sjá alla, meirum en alla þjónustu. Veist, menn eru ekki að gera kröfum sem gamla daga, ríki tæki alveg allt, sko. Mm-hmm. Þeim svona sama jafnir þó að sko það sé engar ekki hálkastustofan eða styrstustofan mm-hmm. sko, en ekki mikið meira mm-hmm. og hérna menn eru mjög uppteknir svona einhverju samkeppni í hérna í atvinnlífinu sko nema það sem ríkið er með puttana í samkeppninu sko mm-hmm. hvort sem það er fjölmiðlamarkaður orkumarkaður eitthvað svona þá finnst mönnum sko samkeppnin er ekkert vera nauðsynleg og finnst bara rétt að arðurinn þessu gangi til okkar allra mm-hmm. þá erum við ekki að hugsa neytandan sko mm-hmm. heldur þá hugsa við allt í einu ríkissjóð og þetta er bara eitthvað neins og ríkt í okkur og mér svona upplifi það að vinstri menn sé ennþá sko alltaf svolítið að berjast við þetta frjálsa markaðsbúskapar samfélag mm-hmm. þeir alltaf berjast gegn því mm-hmm. Þeir eru ekki eins og róttakir og voru hérna þegar þú varst ungur, eða talningu þegar ég var í menntaskóla, þessi menn gengu sko bóðandi byltinguna, mm-hmm. með kommunstjörnunum hérna í, og með tjekkúvar á húfuna og sem skaut menn bara á færi sko þegar hún síndi svo og hérna... Er það, var hann ekki flottur? Já, flott típa sko og hérna og romantískur svona einhverju svona hugmyndafræði sko en hann var þetta svo hver annar ofstækismæður og fasisti en allt í lagi með það. Að því að menn trúðu á eitthvað. En sko vandamálið við erum enn að berjast við þetta því leitum til að mönnum finnst eitthvað þetta samfélag, þetta vestræna lýðræði samfélag markas og frelsis sé slæmt, sko.
Við viljum búa til nýtt samfélag sem er réttlátar og sanngjarnar. En það er þessuna sem ég segi að kannski vinstri og hægri séu svolítið beyglað. Af því síðan er það líka þeir sem voru kannski með þessa svona fallegu hægri hugsjón fyrst að hérna bara frelsi einstaklingsins og jöfn tækifæri fyrir alla og þeir sem standa sig vel fá meira. Það er búið að beyglast alveg til helvíti sko. Að sumu leiti. Að sumu leiti, þannig að bara þannig að þeir að fara að vinna með einhverjar afleiður í bönkunum og skuldsett allt í drasl, þetta er ekkit heilbrigður gamaldars kapitalismi, sko. Nei, ég er svolítið hrifin af litla kapitalismanum. Já, ég líka hann. Já, hann er í miklu uppáldi hjá mér, sko, þessi menn er einhvern veginn að brjótast við að reyna að búa til eitthvað og gera eitthvað og stundum gengur það vel en ég hef alltaf sagt, sko, minni pólitík. Til mitt hlutverk er það að búa til eitthvað umhverfi, það verður að vera reglur í, eitthvað umhverfi, það sem einstaklingur fær að njóta sín. Mm-hmm. Hann þarf að geta sótt sér menntun, hann þarf að geta haft tæki að taka þátt í atvinnulífinu og svo framvegis. Mm-hmm. Það er þetta umhverfi. Ég ætla ekki að stjórna hérna eitthvað neginn síðan hlutunum. Mm-hmm. Já, heyrðu, það verður að vera jafnmarkar konur og kallar hér. Mm-hmm. Ég hef engan áhuga að stjórna þessu. Mm-hmm. Bara kallar og konur hafa bara mismunandi áhuga sig, sko. Einu sem ég vil gera, að bara umhverfi, það sem hver veginn getur notið sín, hann þarf líka að bera haldið ábyrgð og sjálfur sér liðin, sko. Það er svolítið svona mín pólitík. Já, ég meina að náttúrulega er frábær hugsun að við getum reynt einhvern veginn að stuðla því að allir hafi jöfn tækifæri. Já, síðan höfum við þetta öryggisnett. En síðan verður náttúrulega ekki sama útkoman sér öllum, sko. Nei, en við verum að hafa öryggisnett. Algjörlega. Og þess vegna eru almannatryggingar, sjúkratryggingar, allt mjög mikilvægt. Mm-hmm. Og hvað við getum gert vel þar er bara eftir hvað atvinnulífið er öflugt. Mm-hmm. Þetta, menn verða skilja samspilið þarna á milli, sem mér svona finnst eins og allir skilja ekki. Mm-hmm. En það sem mér finnst svo ríkt í mörgum vinstrimönnum í dag, og hefur alltaf verið þetta, er einhvern veginn að þið þeirra búið til nýtt samfélag einhvern veginn, sem er einhvern veginn sanngjarnara, ekki svona mikil misskipting, það er svona að við sem að skipta einhverju, við erum það ekkert. Við erum bara búið til frjáls samfélag, umhverju fyrir frelsi einstaklingsins. Mm-hmm. En samt með tryggt öryggisnett. Mm-hmm. Og allir eigi þá möguleika að njóta sín. Mm-hmm. Ég ætla ekki að stjórna útkominni. Mm-hmm. En þetta eiga margir eftir með að sætta sig við ennþá. Mm-hmm. En það er einhver ástæði fyrir því að þetta vestræna skipulag hafa gert þessar þjóðir miklu öflugri, geta sinnt miklu öflugri samfélagsþjónustu, miklu öflugri samneyslu. Mm-hmm. Er að vegna þess að við höfum haft öflugt atvinnulíf. Mm-hmm. En síðan myndum maður kannski segja ef við tökum Bandaríkin, sem er þó kannski íktasta dæmið þó sem fór alla leið í markaðskerfinu, að þar er komin dálítið mikil beygla, þar er bara hérna, einhvern veginn tækifærin eins langt frá því að vera jöfn eins og bara mögulegt er að því þú er kannski bara alast upp í fjórðu kynslu og fátæktar og þú átt ekki sömu tækifæri á menntun, þú átt ekki sömu tækifæri á heilbrigðisþjónustu, þú borðar óhollari mat. Skilurðu þannig að við verðum ég átta mér ekki alveg umhverfinu þarna en sko örugglega áttu ekki sömu möguleika á menntun sem er auðvitað risastór póstur. Mm-hmm. Og ekki sömu tækifæri í heilbrigðis. En það er samt alltaf, þeir eru samt alltaf að búa til ýmis svona félagsleg úrræði í sínum svona í félagslegu kerfinu sínu. Mm-hmm. Þess að gefa mönnum möguleika að sækja einhverja menntun og stuðning og maður veit ekki alveg hvernig þetta er þar. En þeir hins vegar sko leyfa fólki sko, það er ekkert svona ekki almanntryggingakerfi með sama hætti sem tekur undir fólk. Einmitt. Eins og hér. Einmitt. Og við erum svolítið sammála um það alveg sama hvar fólk stendur í flokki hér, að það er allir sammála svolítið þetta kerfi. Já, ég meina sjálfstæðisflokkurinn auðvitað bjó til þetta almanntryggingakerfi og ég meina sjálfstæðisflokkurinn hefur stjórnað hér frá því að meir og minna frá því að þessi þjóð var fátækasta þjóð Evrópu, mm-hmm. þá var mesta velferðarríki Evrópu. Mm-hmm. Þannig að eitthvað höfum við gert rétt og allir öllu mörgum sé frekar illa við okkur. Nú, einhver myndi segja þrátt fyrir sjálfstæðisflokkinn? Já, það er nefnilega ekki. Þú getur séð önnur ríki bara fór allt aðra leið, sko. Mm-hmm. Og séð bara hálf Evrópa er bara ennþá í örbyrð árið 1990, sko. Mm-hmm. Þannig að það skiptir auðvitað máli hverju stjórn og hvaða hugmyndar það er við líði. Mm-hmm. En ég er ekki að segja allt sé fullkomi sem við höfum gert. Fjarri lagi, við höfum auðvitað gert okkar mistökur og allt mm-hmm. það. En að sama skapi myndum við að segja ef að sjálfstæðisflokkurinn er búinn að vera stýra hérna svona lengi eins og að segja að þá ber hann þá líka ábyrgð á því hvað ríki er orðið stórt. Sjálfsögðu gerir hann það. Og er það þá ekki kannski stóri gallin í því sem sjálfstæðisflokkurinn hefur verið að gera? Hann hefur verið að stækka ríkið alltaf. Já, þess vegna sagði hann er ekki fullkominn. en það er aftur komið mjög sterkt inn í umræðan í sjálfstæðisflokknum. Að reyna að vinda ofan að þessu. Já, já.
og maður finnur það núna sérstaklega mikið, bara finnur það mjög mikið á ráðherrum og þingflokknum. Við erum bara alveg, við erum konar alveg fyrir haus og við erum einhvern veginn að fara að vinda ofan þessu og treysta einstaklingunum betur og láta hann gefa honum tæki fyrir að njóta sín betur. Auðvitað gera einstaklingunum mistök og hann klikkar og þá höfum við eitthvað nett. Við þurfum að einhvern veginn við getum ekki bara einhvern veginn ríkisvætt þetta alls saman. Nei. Veist, þá bara dofnum við bara Já, fyrir utan að það náttúrulega kannski sérstaklega áberandi núna hvað við getum það ekki núna því við bara höfum ekkit efna því til lengri tíma, sko. Nei. Þegar að ríki þarf að vera að splæsa svona peningum aftur og aftur og þá sjáum við að þetta gæti ekki gengið til lengdar, sko. En þú verður samt ríki verður að, ríkisvaldi verður að búa til einhvern umhverfi þar sem menn eiga möguleika á að láta til sín taka í einhvers konar atvinnurekstri, nýsköpun og hugmyndum og svo framvegis. Nýta kosti landsins til að byggja upp einhver atvinnustarfsemi. Við eigum að reyna að búa til umhverfið, styðja undir þetta, svo bara sjáum því það. Ekki ríkisvaldi, ekki, veist, akkur, ég meina, hverju, ég held að sé engin, nánast engin, sko, einhvern sem að ríki er að reka flugvöllin og taka áhættuna því, sko. Flugvöllin fer ekkit þó að ríkivaldi reka því, sko, þú meina að vera áfra lent og... Ég var nú með hérna, veit svo sem ekki hvort viðtalið fyrir undan í lofti, en ég var með hérna lækni viðtalið eiganda sjónlags og lögum á Björnsson og það, við rættum við svolítið þar hvernig sko einkavæðing heilbrigðiskerfisins var gerð að einhverju rosa trölli og skrímsli hérna, en hún hefur nú bara heppnast frekar vel það sem að hefur verið gert af því að það er dæmi um eitthvað þar sem að þjónustan er orðin betri en það er ekki þannig að einn sé að fara fram fyrir annan í röðinni sko. Nei, þetta er nú eitt gott dæmi um þetta þessa umræðu er einmitt heilbrigðiskerfið. Af hverju menn að festa sig í það hvort einhver ríkisstarfsmaður eða ríki sé að veita allar heilbrigðisþjónustu? Við erum öll sjúkratryggð. Það sé ríkisvaldið á að hugsa sem ber ábyrgð á sjúkratryggjum. Hvar fæ ég þjónustuna? Akkurat. Hvað fæ ég góða þjónustu? Og hvað þarf ég að borga fyrir? Akkurat. Nei, þá er flækist bara fyrir fólki rekstraformið. Einmitt. Þannig er náttúrulega búið að rugla saman þessu að ef eitthvað sé í höndum einkaaðila þá þýðir það að bara einhverri ríkir fá að nota þjónustuna sem er náttúrulega bara alls ekki rétt. Sko. Það er auðvitað bara algjör þvæla og hérna, ég segi bara sko, hættið þessu sko, ég meina á sínum tíma, þegar hérna Augstein aðgerð voru bara á Landspítalum og menn voru hérna, blindir í tvö ára einmitt, bíðir aðgerð, einmitt. Gott dæmi um þetta. Þá er Guðlaugur Þór heilbrigðisráðherra og Guðlaugur það er bara komin tækni hérna hjá einhverjum einkaaðilum að gera þetta. Fór bara í útboð, lét reikna út hver aðgerð kostar á Landspítalanum, fór í útboð hjá læknunum og þá kom bara í ljós að aðgerðin var tvöfalt dýrari á Landspítalanum hver aðgerð heldur hjá einkaaðilum. Þá kom einhver rætti, þá bara einhver augnlæknar að græða á veiku fólki. Þau eru komin þangað. Þá nærðu þetta engum árangri. Nei. Og allt í hennu bara er einhver heilbrigðisþjónusta einhver þannig að engin megi sko hagnast á einhver rekstri heilbrigðisþjónusta. Þetta er bara þjónusta svo önnur þjónusta. Já, ef að skattpeningunum er betur varið og þjónustan er samt betri, þá náttúrulega er það bara allt í lagi að einhver græði smá. Nema hvað? Okkur bara varða bara ekkert Nei. Æ. Og ef einhver nær að finna það góða lausn að hann nær að gera þetta bæði betur og ódýrar fyrir ríkið þá er það náttla bara frábært fyrir alla. Það er því að mjög líklegt miklu meiri framlegni í einkareksturum heldur en hjá okkurum læknir sem skiptir engu máli hvað hann tekur margar aðgerð, hann fær bara sinn launatjekk á Landspítalanum. Ég meina nei en ég er alveg saman á því til dæmis að ég sé ekkert einka dæmi að reka háskólasjúkrahús eins og í þessu litla samfélagi. Við erum bara saman um það að reka öflugt háskólasjúkrahús. En spítan þarf ekki að vera að vasast í öllu sem aðri geta gert með jafnvel minni tilkostna. Við verðum að leifa þessu hvort þau ekki að lifa, sko. Ég minnst þetta stundum einhvern veginn vera umræða, af því þetta finnst mér vera svona kjarnaumræða í stjórnmálum. Minnst ég ekki oft heyra hana, sko. Eins og þetta með heilbrigðiskerfi, sko. Þetta er einhvern veginn bara hérna, það er bara annarkvort þarf meiri pening eða ekki meiri pening. En það er ekkert verið að pæla í hvernig það verið að gera. Nei, það er aldrei pæling í því. En þessi umræða kringum einkarekstur og einhverja ríkisrekstur, þessi, þetta er svona eins og þeir sem að deila okkur að guð sér til eða ekki, sko. Veistu, ég meina, ég segi bara, þeir sem trúa bara guð, þá er hann bara til hjá þeim, punktur. Sko, við erum bara, sem stjórnmálamenn, erum bara að hugsa um það, hvað fæ ég að því ég vinn fyrir skakkreind, sko. Einmitt. Hvað fæ ég fyrir
hönd skakkreðenda. Mm-hmm. Hvaða þjónustu? Nei, það verður að vera ríkisrekstur. Þá bara enda svo umræða, sko. Af því einhver getur grætt og svo erum menn að búa til eitthvað svona fiffir í, jó, hann má kannski vera einhverjastur þar. En það verður að vera, má ekki vera hagnaðadrifin, það má ekki greiða arð. Mm-hmm. Það bara eitthvað svona píp. Mm-hmm. En við komast ekki áfram þetta því að fullta fólki alveg bara réttur pöntu þessu. Mm-hmm. Nei, það má engin græða á veiku. Menn akkur með að líða fyrir því að græða. Hver að taka líf? Nei, mitt. Það ekki þessu veikir? Nei, mitt. Þetta eitthvað bógin umræða sem við höfum aldrei komist upp úr eitthvað, eða komist á alvöru skrið í umræðunni. Nei, því síðan allt annað að ræða að það verða girða fyrir það að það sé ekki þannig að þjónustan verði bara fyrir eitthvað að fáa, sko. Það er allt annað umræða, sko. Þessi eru sjúkratryggingarnar lykilatriði. Akkurat. Ekki rekstrarformið. Akkurat. Herðu, ætlar halda áfram að vera óvinsæll? Eða þora að vera óvinsæll þegar það á við? Já, konan mín spurði mig að sjöktu sem að hvort að mér langaði að vera svona óvinsæll og leiðilegur. Akkur svona leggið þér svona mikla áherslu á þetta. Nei, ég er auðvitað stundum er ég að stríða. Mm-hmm. Og hérna og en stundum tel ég þetta bara mjög mikilvægt. Mm-hmm. Mjög mikilvægt að rísa vera sá sem ekki rétt út hendinni þriðja ríkinu. Þess að hann mikilvæg, sko. Mm-hmm. Og ég vil vera sá gæi núna mm-hmm. sem rétt ekki út hendina, alveg bara viðstöðlaust. Og ég held að stjórnmálamenn eigi bara að gera það, vera gagnrýnir, hafa efasemdir og þá gerðir líklega þess að gera meira gagn en ætla, sko. Þetta nú bara mjög einföld speki hjá mig, sko. Takk fyrir góna. Takk fyrir. Takk æðislega fyrir að horfa og hlusta á þættina mína. Ég kann ótrúlega mikið að meta það. Það eru þetta þið sem að gera það að verkum að ég get verið að halda áfram að gera þetta. Og með langar að biðja ykkur, það verið rosa vel þið, að subscriba hér á YouTube rásina mína eða á Spotify eða podcast appinu.